It's Perfect Mortgage! Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfectmortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tabata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Abo ta kla pa un auto nobo? Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Disfruta di pagonan mensual atractivo y ricibi un bonus di 1% cashback na momento cu bo haya bo yabi. Cu aprobacion di bo prestamo di auto nobo, bo tin extra chance pa gana e premio mayor, 10% cashback di balor di bo auto of un di e dies premio di 500 florin na gift certificates na Gloria. Pre-aplica ta facil y rapido. Bishita cnbnv.com y chat cu nos. Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. Airtec so tinele. E e, ka biba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hum, bo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer. Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Se pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Se pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Awe nos ta habri ku Haris chakita aki paso m'a pone mi ruman mi ruman Alá akinan mi amigo Alá rabia no paso Alá di komo bo sa kla nos ta ready mi tin ku laga te ku tres ora i mei e di komo no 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 no. Bèdilí ta hari alá ki den shownan. Ban kuminsá, ban ranka sali pasobra awe nos ta riba un djaweps, nos ta den porta di un fin di siman, tende? Anto nos tin ku bai kome un ratu, un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. I nos tin restaurantnan, gradisí Dios pa e kuminda i pidi Dios forsa tambe pa e resto di dia ku nos tin nos dilanti. Red Fish ta warda bo na e momentunan aki na Orange Plaza. Nan ta warda bo na Orange Plaza pa bo bin kome dushi awor aki. Bin saboriá bo piská hasá. Dos ocho sero, 66, 66 ta e number di telefon. Bin kome na Orange Plaza na Red Fish. Aroneis Food Express ta den Li Feng Supermarket. Nan ta warda riba bo tambe na Aroneis. Pa abo bin buska bo kuminda pa djesun sinkuenta bo baki di kuminda tei pa bo saboreá den bo outo ku bo radio na bo guia 88.9 òf riba bo Facebook page tambe òf bai na bo kas òf na trabou saboreá bo kuminda i wak Enfoke sigui Enfoke Wendy salada baked potato galiña hasá sandwich tan sabroso e restaurantnan i e drive thrunan di Wendy's ta habrí i ta warda bo. Kowloon Restaurant e restaurant chines mas popular na Aruba. Esei ta Kowloon. Nan ta warda bo ora aki pa bo bin come bo calco a la parrilla. Masha sabroso mes e coi ta. Bo steak y chicken a la parrilla. Hopi dushi. Tambe nan tin e 20 trinta. Ta un dje platonan mas bendi na Kowloon Restaurant. Pidié. Bo ta gusta pica? Bo ke saus di un saus di garlic pika den ku su karninan den dje? Ha, ruman, ta na Kowloon bo mester ta. Bai bishita nan of yama nan 582 49 50 i pidi bo kuminda. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Nan ta habrí, nan ta warda bo pa bo bin kome dushi i saboriá bo piská i bo special tambe ku nan tin. Nan tin diferente special ta warda bo ora aki na The Grand Fish. Subway, eat fresh, eat healthy. Salada. Bo ta haye sòp den diferente tipo di pan hòrná den Subway mes. E wrap tambe ta warda bo. Eat fresh, eat healthy ku Subway. Café Marily, kumindanan krioyo, kumindanan arubiano, nèt pa nòrt di e retònde di Ponton, 583 1889. Marina Pirata ta habrí. Seis or dja tardi e ta habri i nan ta warda bo pa bo bin kome dushe riba pir, saboreá un bon piská, sintá nechi, wak e e laman bunita, e baha di solo, tur tei aya na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Kòrda bon ku te ku dia 30 di yüni Loto 5 bo ta kumpra i bo ta haya èkstra Loto loko ku nan mes ta eskohé. 74 mil florin, jackpot di loto di dia awe i ku solamente dos florin bo por gané. Loto 5, 120 mil florin pa djasabra. Esei ta e premio. Bo kumpra dos, bo ta haña un loko gratis ku loto mes ta duna bo. Mini Mega Plus, 925 mil florin pa mañan. Buska di bo, buska bo loto. I kòrda riba bo Instacash, bo ta hung'é na bo rebendedor preferí i ora e mashin mes ta saka e ganadó mesora, no mester warda sorteo. Hunga bo Multi X ariba e weganan di katochi di Big Four, Lucky Three i katochi i multipliká bo premionan ora ku abo gana. Marichi Printing ta kaminda ku abo mester bai si bo tin un grupo di hende, anto bo kier pa tur ta mesko bistí ku nan shirtnan nèchi geprint, anto profeshonalmente, Marichi Printing ta warda bo. Nan tin ekiponan moderno pa print bo shirtnan pa bo. Kantidat ku bo ke i loke ku bo ke. Esei ta na Marichi Printing, 568, sorry, 586 8989. Te number di telefon i trabou di embroidery tambe nos ta hasi. Tur size, tur color, cantidad cu bo ke i ta prende loke bo ke. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan tin cumindanan sabroso. Ya for di mainta un tremendo desayuno di shete ora i mei di mainta cu un coffee sabroso, un lugar nechi pa bo sinta come i wordo sirbi te na bo mesa. Esei ta Eden Garden. Awor merdia nan tin bo lunch ta warda bo. Bai come na Eden Garden Coffee House na Piedra Plat cu ta warda riba bo. Hardcore Fitness Center ta keda na Cerro Blanco. Bo ke haci ehercicio? Nan tin masha hopi mashin di cardio, mashinnan pa train brasa, train pia. Pasa na Hardcore Fitness Center pa asina bo tambe haci bo ehercicio y tene bo curpa den condicion. Bira miembro awe na Cerro Blanco ta situa. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip. Nan ta habri for di nuebe or di mainta pa diesdos or di merdia. E ora nan ta habri na Sha Wilson Moore. Sha Wilson Moore ta tint glas di auto i tambe tint glas di oficina. Nan ta bende bo e seat cover kit tambe nan ta bende bo. Bo por reserva awe, hasi un reservacion, traha afspraak si bo ke. Nan ta habri normal di nuebe or pa diesdos or i mei i djasabra di nuebe or pa kuator, 731 81 98 of 737 3939. Bingo Aruba, tur djadumingo Aruba ta den un ambiente di bingo. Di abo tambe mester hunga bo Bingo Aruba. Kumpra bo bingo awe na Setco Boulevard, Setco Kaya Grandi, Setco Esoville. Pa djadumingo awo bo ta den wega ganando plaka ku Bingo Aruba. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, nos serbes nashonal, tapa kòrá. Esei ta serbes Balashi. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento. Esei ta di Pringles. I bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. I kòrda tambe riba e kumindanan, e kumindanan pa bo maskota. E kuminda pa bo maskota ta kumindanan Purina. Purina! E kuminda pa bo pushi, e kuminda pa bo kachó, yen di energia i vitamina. Wak pa bo tambe, buska di bo. Dog Chow. Aruba, Lucho Towing ta tackle bo auto, yuda bo cu servicio di forklifter y truck pa mudamento, 593 41 25. Y Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. Esey ta Laboratorio Familiar, testnan di sanger pa bo colesterol, pa bo triglicerides, testnan di suco pa preveni diabetes, testnan antigeno prostatico, Pasa serka nos, testnan di sushi. Haci un test di sanger general na Laboratorio Familiar pa bo controla bo salud. 583 14 15. Wind Creek Crystal y Seaport Casino. Esaki ta e casino cu e turistanan y adultonan na Aruba ta bishita tur dia pasobra nan ta hunga y gana placa na Wind Creek. Molen tambe ta warda bo ambiente te ku tres or di siman te ku tres or den fin di siman. Esei ta Molen. Molen ta warda riba abo pa bo tambe disfruta di e ambiente dushi ku tin aya na Molen i kome dushi tambe na e truck ku nan tin pafó. E truck ku ta habri dies or di anochi ku pan ku bakalau, sopi, steak and cheese, basket, sandwich, tur kon, wrap nan tin pa bo. Food Fed di Birkenstock ta keda riba LG Smith Boulevard. Bo sa Setco Boulevard? Schuin tegenover asina aki e ta keda di Setco Boulevard. Bai buska bo sandalia tanto pa hende homber y hende muhe. Di Finn Comfort, e clasiconan di Birkenstock. Tambe bo ta haya, si bo ta desea, bo por probecha y buska bo Caprice, sapato pa damas. Y si bo ke haci bo huñanan, bo manicure y bo pedicure, mi kier a bisa bo mesora pa bo pasa un rato aya na Backstage Salon of reserva 583 35 11 y bo ta haci bo cita mesora. Bon dia. Bo ta bon? Si? Y laga nos sigui mesora, mi kier a bisa bo cu tambe ariba ariba mi kier a corda bo mesora ariba Dios no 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 bai no bai no bai wara. Ariba, mi kier recorda bo, ariba La Moderna e pacus e pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia, drenta y sali bon bisti cu pañanan di tur momento y esey bo ta haye na La Moderna. Ya bo sa, La Moderna ta warda bo. Bo tin, bo sa e prom night dan? Bo mester paña pa bo dal bo. Bo gilet, bo camisa, bo dashi, eso, asina mes. Y pa e damanan tambe, bay un rato aya na La Moderna y wak bo ta bon bisti pa e prom night. Tambe mi kier recorda bo riba Do It Center y Super Do It Center. Si abo ta buscando material pa instalacion di coriente, kabel, breaker, stopcontact, luz, etc. Awel e ora ei, mi kier a bisa bo bo pasa na un di e Do It Centernan i na Super Do It Centernan i na Super Do It Center bo ta haya tambe un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Pasa bishita nan un rato, bo ta haya karni, fruta, berdura, beleg, pan, yek un rato nos ta warda bo. Un bintisinko ta number pa adultonan mayor. E un bintisinko bo ta yama. Abo komo adulto mayor bo no ta bo so. Nos nos ta skucha bo i nos ta bisa bo una tin aktividat pa nos grandinan. Esei ta un binisinko. Wing Tun Home Center, Wing Tun Home Center ta habrí. Nan ta habrí. Mira kiko nan tin pa bo. Tur tipo di wasbak, tur tipo di kashi pa baño, tur tipo di bar di kwartstone, marmer of granit ku nos por traha pa bo, tur tipo di kashi pa kushina, tur instalashon di kashi tantu ariba komo abou. Nos tine pa bo na Wingtun, bunita mes y di calidad. Anto nos tin muebles tremendo pa bo cas. Bin busca di bo, bo set di sala, bo set di comedor. Yega, nos tin layaway plan. Si bo mira un cos eynan, un set di sala cu sofa pa mil florin, anto bo ke bay riba layaway plan, E ta keda mil florin, e no ta kambia di prijs. P'esei mes, bishitá nan na Wing Tun Home Center pa asina nan yuda bo i bo ta paga poko poko. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Na San Nicolas Cool Squad ta keda i nan ta bende bo airconan nobo nobo na prijs spesial. Probechá! Weg Cerro Preto, despeche Rotonde di Filomena College, Einan nan ta situá, sinku 68 95 93. Aunty N tambe ta ei pa bo. Aunty N ta habrí na Alhambra. Alhambra! Einan e ta habrí. Aunty N ta warda riba abo pa asina abo buska bo na Aunty N bo ta buska bo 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 pretzel di jalapeño, di cinnamon. I tambe di keshi, di hotdog, tur nos tin pa bo, di pepperoni i e steaknan tambe. Kumpra un hay un gratis. Kòrda riba e lemonade sabroso tambe. Bo ta sinti kalor? Bai pidi nan un lemonade ku hopi ijs aya na Auntie Ann na Alhambra, nan ta warda bo. Candle oil, mihó azeta, butter kòrá, tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil, candle oil, tapa kòrá, tapa pretu, butter kòrá, tapa pretu pa. Pa motor di auto, motor di boto, pa transmission, nos tine pa bo. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di catochi abo kier hunga? Bo wega di catochi ariba sorteo di diario Super Four y Super Five ta bo chens cu Bequi Lottery. Paga bon tambe tende, premionan bon bon paga. Esey ta Bequi Lottery. Ecotec Tin bo bakinan di sushi pa bo kas i pa bo negoshi i tambe bakinan grandi pa hasi limpiesa rònt di kas. Laga nos pon'é pa bo, bo ta hasi bo trabou i nos ta pasa busk'é i bent'é afó. Taco Bell, Taco Bell ta keda na Noord, pabou di Caribbean Palm Village, ariba Sasaki, patras di Korte na Kinikini Building i tambe aya na Santa Cruz. Drive-thru restaurant ta warda bo di Taco Bell pa bo saboria bo chalupa, bo soft taco, bo hard taco y tambe bo flauta. Pidié den combo, pidié den combo of su so y nos ta sirbi bo. All tu car ta bende bo autonan electrico. Bo ta cansa di paga gasolin caro? Awel awoki bo ta haya auto cu ta core riba coriente. Esey bo ta haye na All tu Car. E pick-upnan bou A bai mane pan cayente dobbel cabina y nan hay un stock nobo. Bai busca di bo. Bai test drive bo auto di All to Car. Nan ta warda riba bo. Dolce Express ta keda na Palm Beach. Palm Beach, eynan nan ta situa y nan ta warda riba abo pa asina bin saboria bo pasta. Crea bo mes un pasta. Nan tin bo Fettuccini, e pene, e linguini, tur ta warda bo, yama nan awo. Nan ta habri di diesunor i mei di mainta te ku diesunor i mei di òf diesunor di anochi. Sinku 66 35 85, yama pidi bo pasta si bo ta den Noord i pasa busk'é awo. I kampion, kampion e dianan aki ta lokura total. Djampou ta kaba, mas djampou ta yega. Djampou ta kaba, mainta tin mas djampou. Esei ta na kampion. Hendenan ta gusta kome djampou, anto nan ta bin na kampion pa nan djampou, sea bo ta haye na mochi òf bo ta haye na filet. Filet i na mochi, mochi i na filet, nechi nechi, i tambe bo ta haya bo piská kòrá di plato, piská kòrá di plato. Na kampion bo ta haye, bai buska di bo awo, bai buska di bo te ku tres or, promé ke kaba atrobe, bai buska bo filet di djampou, bo mochi di djampou i bo piská kòrá Di plato. Anto boso kiko na kabi haya awor ei? Awor ei, nan a kabi haya poko pikuda fresko i dorau, mahi mahi. Mahi mahi fresko no tin hopi i tambe pikuda fresko no tin hopi tampoko. Bai buska di bo na kampion i si bo ke yambo, bo traha un bon yambo stobá, yambo. Nan a kabi haya yambo fresko. Kònkòmber chikito tambe tin. Anto si abo a. Si bo kabi stoba bo kònkòmber, yama nos bin kome, tende? Patrick ta gusta kònkòmber. Bai stob'é, yama nos bin kome. Nos ta bin buska un paki pa pa nos. I nos tambe ta kome huntu ku bo na kas, na Kampion. Si boyo pika temperá tambe nan tin, no? Si boyo kita masha gusta, no? Prepará masha nice mi na Kampion. Si boyo pika temperá, tambe na Kampion bo ta haya e pan dushi ku drigidèk. Na Kampion bo ta haya tambe banana pa bo hasa i bo ta haya mainda trempan shaturi mei, pastechi, kroket, hamburger, ham and egg. Tur ta ei pa bo, tur, tur, tur ta ei pa bo. Aruba laga nos ranka sali ku algun informe pa e komunidat di Aruba i pa kuminsá, laga mi kuminsá awe ku Duzi Duzi homber. Duzi Duzi, Duzi Duzi a bisa ku e ta kontra partidonan chikito, pero abo mes ta un politiko chikito. Bo ta heavy den sierto forma, pero chikito na voto pasobra bo ta bayendo atras Kada elekshon bo ta bayendo atras na voto. Pa komo ne? Ke men e ora komo bo ta kontra partidonan chikito. Nos a pun treno, nos a hasi pregunta na dje, Señora, abo ku ta un hende un hende politiko ka haya un kabe boto danki na Nello di Ber, pasobra Nello di Ber a pone binan i einan awor ki ultimo elekshonnan bo mes por a ripará ku bo ta bayendo atras den voto, anto hopi tambe. I mi ta kere pa siguiente elekshon Práktikamente bo ta ni saka bo mes. Laga mi kumsa na bisa bo esei, lo bo no saka bo mes den e siguiente elekshon. Pasobra abo ta e minister huntu ku Evelyn ku a kaba ku e pueblo ki su kartera di. tanto medida cu boso a pone y abo ta biba lekker coriendo den auto caro cu pueblo ta paga pa bo biba na grandi. Esey e ta. Bo ta biaha cada rato, bo ta biaha di un lugar pa otro, ba cabi keiru rond mundo, despues bo ta vakantie, honeymoon na Riohacha, ke men bo ta riba un trip constant. Bo cabes no ta pa trabou, bo cabes ta pa amor, loke ta draai den bo stoma, e barbuletnan cu tey ta draai den bo stoma, ke men bo no tin cabes. Pero laga nos scucha, e ta contra partidonan chikito. Dicon? Laga nos scucha, dun'e su chens tambe pa e splica, no? Es decir, stabilidad politico y nan tambe mi kier bisa algo pasobra cu hopi hende ta bisa cu si, pero partidonan grandi na Aruba miho ta tur e partidonan chikito ta bin hunto. Ruman, nos ta mirando nan e cos kinan rond di mundo den politica ora bo ta wak partidonan chikito ta bin hunto, pero nan no ta carga responsabilidad grandi. Anto asina ku e kosnan ta bira difísil, nan ta bula afó òf nan ta menasá pa bula afó. Ora bo hasi esei, bo ta menasá e stabilidat polítiko. Pasá den e diskurso, den e lokual tabata e opening remarks, minister a remarká riba ku e partidonan chikito kisas no tin e backbone pa tuma sierto riendanan. Na kua partidonan chikito señora ta referí na dje? Promé ku boso kuminsá ku wega den polítika. Bai wak Hulanda. Bai wak, por ehèmpel, bo ta mira den serkania mes den region. Ora gobièrnunan tin ku sera na paisnan, asina ku bo tin solamente partidonan chikito ta forma un gobièrnu, esei ta difikultá lokual ta gobernashon di un pais. Foral si bo no tin bon afsprak, e kosnan ei ta yega na problema. Esei ta lokual mi ta bisa bo. Mi ta tresiendo na bo e parti di sabiduria di e parti di politica. Pasobra politica ta keda un arte ku nos tin ku siña pa asina e ora einan haya komprendé. I den e arte di politica, stabilidat politico, desishonnan grandi no ta kosnan ku lo bo por haya serka partidonan chikito. Esei ta e arte di politica ta trecele cune y ta esei ta locual cu mi ta trece dilanti pa pueblo comprende con e arte di politica ta hinca den otro. E ta sona manera un stemadvies, Minister, cu kisas no mester bay vota vota pa un partido tradicional Marco, mi ta kere, Pero sorry. mester vota ori no vota pa un partido chikito? Nos ta liber pa dicidi. Nos ta liber pa disidí, pero ami no ta gusta pa boso vota pa partidonan chikito. Pero danki na partido chikito, abo tin bo stul sintá i bo ta kore den un outo ku ta keinta bo atras, outo karo ku bo a kumpra ku plak di pueblo, 150 mil euro. Danki na partidonan chikito. Pasobra si no tabata pa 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 por Red, awe Raiz, partidonan chikito, bo ta den gobierno, bo ta minister. Hamas y nunca lo bo bira minister. Bo tin dos gobernacion of dos, pasobra boso no bay completo tampoco, e prome gobernacion gobierno a cay. Esaki tambe ta na rand di cay. Pero pa bo comprende cu si tabata pa por cu Red, partidonan chikito, awe bo ta den gobierno, bo ta minister. Pasobra si nan a bai forma ku avp lo ba keda afó. Si no, i awor ki si elekshon ka pasa ei, abo Xiomara a bai atras den voto. I ta danki na Raiz i danki na Restzetel boso a sera nuebe asiento, boso ta dos Restzetel boso a haya, boso yega nuebe, Raiz tin dos asiento, a sera djesun. I asina abo a bolbe bira minister. Si no, bo no ta minister awe. Por ta danki na e partidonan chikito ku awe bo no kier pa pueblo vota pa nan. Bo kier pa pueblo vota pa partido grandi i bo kier pa nan vota pa avp tampoco ta grandi. Bo kier pa nan vota pa mep. Ya? Pa asina bo sigui tuma desishonnan ku ta afekta e pueblo. Dikon bo ta sali atmití ku anos a pone hopi medida i tur e surplus ku awe nos tin ta danki na e medidanan ku nos a pone riba e pueblo? Eseinan bo tin ku splika. Tempu ayá nan a primintí e pueblo esaki. Bo ta wak tur e grabashonnan ku bo sa bo ta hasi etsetera etsetera. Tur esei nos tin nan bon grabá pa nos ripití nan leu leu ora ku Bosnan ta papia disparate. Disparate. Pasobra tin hopi disparate mas ku bosnan a papia. ariba dje. Mientras tanto, e neocolonialismo, esei tambe Xiomara ta papia riba dje, anto Xiomara a papia riba djesei tambe den e conversacion cu tabata tin, pasobra e no ta mucho di acuerdo cu Hulanda, no, e ta e ta poco rabia, no, pasobra e ke men Hulanda ta abusa di nos, etcetera, y mientras cu e ta abusa di e pueblo di Aruba, Xiomara ta abusa di e pueblo di Aruba hunto cu Evelyn, ora e e aunke aunke tur e conan fiscal cu e con ey ta Evelyn ta handle, y pasobra en tin tempo e ta namora, Xiomara ta mal namora y e ta keiro rond mundo awor cu placa e pueblo, Y y laga mi scucha un rato kico e mes ta pensa riba e neocolonialismo. Esey ta un dje preocupacionnan ke tin awor aki. Pero Marco puntr'é. Ta categorisá e relacion cu Hulanda, vooral despues di e expresionnan cu señora mes a haci na Den Haag pa locual ta e neocolonismo. Wel, e expresionnan eynan, mi ta kere nan tambe tin nan, nan tinere riba papel, mi a manda nan tambe ariba papel, y mi ta warda nan contesta pasobra mi a manda pidi nan un reflexion profundo ariba con nos ta trata otro den Reino Hulandes. Y p'esey tambe, como Minister di Finansa, laga mi pone su expresionnan ey ta haci tambe como Minister di Cultura, pero tambe como Minister Finansa mi a percura pa na Aruba, E trabou wòrdu hasi na un manera serio. Ku otro palabra, si tur e rapòrtnan akinan ku tin di IMF bini bai abou di tur e instansianan ta demostrá e seriedat ku kual nos a hasi nos trabou. Ora nos a duna ekspreshonnan ei tambe, e ekspreshonnan ei tambe tin seriedat i profundidat ku e ora einan e manera mi a bisa bo, ora mi bisa algu, Kisas hendenan no ta gusta, pasobra mi ta papia ku e bèrdat, i e orinan klaramente e por wòrdu sintí komo, manera ta bisa, algu pisá, zuur. Pero, ya, atrobe e ta keda e bèrdat. I basá riba e bèrdat ei nos tin ku traha, i un kos nos tin ku hasi, perkurá pa ku e trabou ku wòrdu hasí ta na bienestar di pais Aruba. Esei ta e punto di mas importante. E trabou hasí na Aruba, e trabou hasí na Hulanda, Si e ta na bienestar di pais Aruba, esey ta locual ta bal. Esey ta loke ta bal. Abo ta wak bienestar di Aruba, pero bo no ta wak e bienestar di pueblo cu tur e abusonan cu bo ta haci. Pero laga nos sigui biba cu ne, pasobra pronto bo ta out, anto esey e ora bo ta bay grita, sapatia. E ora por ta bo ta bira e shomano ku tabata tapsa. Awor aki, tur loke bo a grita den pasado den oposishon, bo ta hasi net robes. Bo ta kabando ku e pueblo aki. Bo a kritiká tur, pero bo ta hasi pió. Bo komprendé? Einan mi ke bai ku bo. Pero si ku biba kuné, pasobra ora bo ta pone ken ku ta, unda ku ta, bo ta haya kiko ku ta. Esei ta loke bo ta. Pero laga nos bai sigui pasobra e asuntu tambe di. Rijkswet tambe ta un kos ku tin atenshon di nos, no? Dikon? Pasobra bo sa e hendenan aki tabata e hendenan aki tabata tabata grita i trese tur tipo di kos dilanti etsetera i bo sa nan tabata kada biaha usa Betico kinan, Betico einan, pasobra nan ta nan ke usa Betico pa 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 manipulá hende. Siendo ku nan mes no tin e sanger pa bringa manera Betico a yega di bringa, manera otronan promé ku Betico a yega di bringa. Bo ta komprendé? Tabata un lucha largo Aruba pa nos yega na un status outónomo den Reino, pa nos ta bas den nos mesun kas. Pero e payasada ku hendenan ki ta hasi i kada biaha i den pasado defuntu Rudy Cruz tambe tabata hasié pasobra e tabata kombersá ku ku Betico tempu ku Betico a fayesé anto el a subi lista di mep el a haya masha hopi voto dikon pasobra e tabata usa Betico su imagen e ta papia ku Betico etcetera usa vos di Betico e tempu ayá i el a funshoná na su fabor Evelyn ta sobrina di Betico. Anto Betico ta tin poco expresionnan cu e tabata haci pero di curason pa Aruba. Mescos cu bo ta tin Shon Ayman, Henny Eman Welo, tur e hendenan ey cu for di un tempo hunto, Betico tambe ta tey hunto cu nan e tempo aya, a lucha y lucha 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 pa nan por a yega na un un sta pa un status aparte. Ta e mito naki, Mito Cruz de feliz memoria, Watty Vos, tur e hendenan ey, Henny Eman. tambe ta tei. Ke men ta hopi hende tin di nan na bida ainda by the way, Henny ta na bida, e por konta bo historia. Por ta un dia mi por invit'é aki nan laga e konta historia tambe. Betico no ta na bida mas, el a fayesé, el a aksidènt net dia 31, 31 di desèmber, promé ku tiro aña 1985. Ke men net un par di ora promé ku e kambio di status aparte, El a un desgracia cu despues el a fayece medio di luna, segun mi na november el a fayece. Anto, pero awe bo ta haya e hendenan aki den campaña ta usa Betico su cosnan, pero nan mes no ta mene, nan ke hunga cu e inteligencia di e pueblo, e e manipula, bo sa con hunga cu e sentimentonan, etcetera. Pero ora yega e momento di para, manera Betico a para, Nan ta hasié. Nan no ta hasié. Nan ta bira entregá. I aki nan ta kaminda mi tin un, mi tin un, mi tin un diferensia di opinion pasobra yu di Betico, Glenbert Cruz, ta pará banda di Evelyn i e mester para e konan aki. E úniko ku ta mustra ku e ta kontra Rijkswet ta Dangui di Ber. Pero esei a hay un, dor cu su tata ta na bida y su tata, m'a lubida su nomber, Nelo di Ber tambe a a ta den e lucha aki, sorry, Nelo di Ber tambe. Y dor cu su tata a pasa den henter e trayectoria, e cayentenan, e lucha, etcetera, nos por lubida e coy, Nel tambe, Nelo di Ber, mi tocayo, na Nayostraat. Ante ora ey, mi ta kere el a el a papia hopi cla cu Dangui. Anto Dangui mustra cu e ta contra Rijkswet. Ya? Kiko a pasa awo? Em, Evelyn a entrega y a acepta Rijkswet. A acepta e Rijkswet. Anto el a duna un nomber tambe. Hybride. Hybride. Di biaha tabata di surplus. Surplus, awo tabata di hybride. E nomber a cambia. Tur luna e nomber ta cambia, cambia nomber. Di biaha ta gaba di surplus, despues ta bira cu e ta hybride. Pero Tin biaha bo tin ku usa e palabranan di Betico pasobra ora nan ta den kampaña, ora ku ta tin otro gobernashon na mando ku no ta mep, nan ta usa tur e palabranan di Betico pa hunga ku sentimentu di hende, pa mustra ku nan si ta duro, ku nan ta fuerte, guera pa aki, guera pa aya, yen di fanfaria, yen di koi loko ku nan ta papia i nan ta usa Betico su palabranan. Pero ora yega e ora ku nan mester para. Manera hòmbernan i muhénan balente pa salvaguardiá nos outonomia, nan ta kohe esaki entreg'é. Entreg'é manera ku nan a hasi ku e Rijkswet aki. Anto e ora, e ora, kiko bo tin ku hasi? Bo tin ku refreská nan memoria. Bo tin ku drai grabashonnan e ora ei abo tin ku drai grabashonnan di Betico pa mustra nan kiko Betico tabata hasi i kiko Betico su lucha ta ta, meskos ku e otronan tambe promé ku Betico i huntu ku Betico i tambe Nelo di Ber ku a fluister Dangui klai raspá kiko mester hasi pasobra i Dangui a ripará ku bèrdat esei ta e kaso. Anto bo ta wak kon nan tabata usa Betico i kon nan a vota kontra nan òf nan a aseptá e Rijkswet. Un lucha largo, awe, una bes bo aseptá e Rijkswet ke men bo no ta outónoma, outónomo mas den Reino. Bo por dun'é electric, hybrid, diesel, gasolin, kon ku bo ke yam'é. Fuel oil, kon ku bo ke yam'é. Yam'é Rijkswet fuel oil, Rijkswet, Rijkswet electric, Rijkswet hybride. Dale na ingles, hybrid. Bo komprendé? Na spañó, hibrido. Yam'é kon ku bo ke, pero bo a aseptá i outonomia a bai pèrdí. Paso Don i Kurpa, Alexander van Huffelen a bisa bon kla ku nos no konosé e ter e e e e e e tèrm di hibride den e akuerdo aki. Ke men esakinan a disidí di tene un reunion urgente, anto nan a bai traha un nòmber pa manipula atrobe e pueblo, hendenan cu falta di inteligencia den mep etc. Pero hendenan di mep mes a cuminsa cuestiona nan, anto esey ta e cos, anto nan no di acuerdo. Awel laga nos refresca, wak, ya cu e tin biaha nan ke hunga cu e pueblo su feeling nan, nan ta tene conferencia pabia loke nan kier, y by the way ta nos so ta bay conferencia di prensa pasobra tur e hendenan riba payroll no ta bay conferencia di prensa di gobierno. Laga nos scucha con Betico ta papia anto con Evelyn ta papia. Anto nos, Movimiento Electoral di Pueblo, a lanta a base di mas autonomia. Tambe e Rijkswet lo kontené, entre otro, e tema di supervishon finansiero i CAFT. Kens bo ta of ki ta bo? Bo kens bo ta of ki ta bo? Bo ta komprondé kiko mi ke men ku bo. P'esei awe nos tin ku refreská nan memoria den gran forma ariba loke nan a hasi i aseptá e e Rijkswet aki di tantu ku nan a grita, tantu ku nan a papia i awe nan ta aseptá e koki sin mas, sin mas. Pero no ta esei no ta tur Aruba. Esei no ta tur, pasobra awor ki nos tin ku usa palabranan di kada Kos ku mep hiba pa nos kuminsá habri wowo di e hendenan di mep ku ainda ta skucha nan papia i ta aseptá sin mas. Boso tin ku habri boso wowo. Wak, Nelo di Ber ta un polítiko ful diferente di loke mep ta awe. Mep awe ta un mep ku no ta e mep ku pueblo tabata konosé. Esaki ta un mep ku ta desgrasiá e pais aki i un mep ku ta enrikesé nan mes. Un lider di un partido, i aki rato bo ta bai tende pasobra Gerlin a baha pisa awe. Gerlin Cruz a raspa Evelyn manera mester ta. Manera mester ta. Pasobra ora nos bisa bo, i mi a bis'é públikamente, mi ta kere shen mil biaha, ku Evelyn Wever Croes ta un ladron legal di e plaka di pueblo. Dikon? I mi a mustr'é tambe mas ku un biaha kon fakturanan bou di su ministerio. E únikonan ku no ta mira e konnan aki ta Openbaar Ministerie. Nan ta siego pa tur loke Evelyn ta hasi, nan ta sordo pa tur loke nan ta ser ta ser papiá ariba loke ta e negoshi klandestino aki. I OM ta mudo tambe pa reakshoná ariba esaki. Ke men, ku un otro palabra, nan no sa i no ta mira, nan ta hasi manera nan no sa. Nan ta meskos Evelyn, mi no sa. Nan ta e Evelyn bou su ministerio ta ta kai. Loke tabata, loke ta kai bou Glenbert awe, promé ke esei, tur kos ta kai bou dje. Anto e bufé di su tata tabata handle tur kos i nan tabata strika plaka, pero blaka plaka brutu. Fakturanan No di djes plaka, pero di esaki mi ta bin mustra nan atrobe, pa bosonan mes mira ku boso wowo. Mi ta pone, boso pone grandi riba boso screen na kas, pa boso mira kon e faktura nan tabata lora, kon asta pa via WhatsApp ku nan manda pa otro, den ofisina pa ofisina, manera ami ta aki den. Mi ta manda un WhatsApp pa Patrick den otro ofisina, mi ta kobra. Asta esei nan tabata kobra, sin bèrgwensa. Awèl, Nelo di Ber, mi tokayo, Un bia den un kampaña dilanti sede di mep a bisa ku mep no ta primintí loke nan no por kumpli kuné. Awèl, esei lo ta tempu di mep di bo nel. Pasobra bo bai tira un jòpski nan pa yuda e mep nobo ku bo yu ta riba dje, by the way. Pero e no ta muchu kontentu ku nan, by the way, sa ku bo sa tambe. Anto, den e proseso, den e proseso, bo ta skucha e ora ei kon Politiconan di mep tabata grita, politiconan cu awe ta minister entre otro, tabata grita, haci locura, fanfaria, masha hopi desordo contra Hulanda cu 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 si nan ta kere cu nan ta bin controla e cos aki, kita e poder di parlamento pa nan mes bin controla finanzas di pais Aruba etcetera. Tur e konan ora nan tabata den oposishon. Awor nan ta den gobièrnu, ruman, nan a habri porta pa tur e hulandesnan drenta i hasi loke nan kier ku e pais aki, ke mes nos outonomia a bai pèrdí. Pero mi ta naba un grabashon mas pa bo mes skucha. Mi ta bisa boso di kurason, anos hamas ta primintí un pueblo lokual nos no por kumpli kuné. Anos no ta gañá bo organisá i strukturalmente. Ta bin otro Rijkswet hybride, hybride. Hybride Rijkswet, is het van toepassing in deze, in deze, zou we zeggen, akkoord? Dat kennen we, die term kennen we juridisch gezien niet. We hebben een prachtig akkoord gemaakt en dat gaan we nu uitwerken in een Rijkswet. Ta bin otro Rijkswet hybride. Please plama e video aki pa mi. Please plam'e. Oké, bo komprendé? Ta un Rijkswet tin. Nada di hybride, nada di hybrid, nada di hybrido, nada dje kon ei, señora. Ke men bo tin ku stòp di ta hunga papia koi loko pasobra nos ta buska e doño di kurpa pa haya sa e otro banda. I e ta kontestá bo ku ami no konosé ningun. Loke tin ta un akuerdo. Un akuerdo na fabor di Hulanda. Esei ta loke tin. Pero esei no ta nada, Aruba. Esei no ta nada. Esei no ta nada pasobra Evelyn Wever-Croes a hasi pió, pió ku tur loke el a hasi den oposishon. Wak, den oposishon no, tempo ke no tabata minister, prome minister ainda, bo mester skuch'é, brother. E ta kasi muri pa bo. E ta kasi muri pa e pais. E tabata hasi un yorá manera e ta e mohé ku ta e meta yui betiku. Anto, by the way, Glambert, den e grabashon ku bo ta wak, Glambert para banda di dje, no? Bo mester mira kon e tabata papia na 2015. Dios, 2015. Kon ora e tabata den oposishon, kon e tabata grita, kon e tabata para manera e si ta para Hulanda manera un palo di mohé. Ha? Ku e poder ku parlamento lo pèrdè, etcetera, i un kantidat di kos mas. I e un ta e úniko tampoko, no? Bo mester mira Endy Croes, kon el a hasi den parlamento, brother. E gritamento, e payasada. Pero awor nos tin ku bai buska nan. Mane Endy, nos tin ku bai busk'é pa nos lag'é papia, dun'é kabuya, dun'é has, lag'é kome. Puntr'é! Anto pa despues, ora ku e papia, bo ta pone sun ayá i bo ta pone saki. Anto e ta bira meskos ku e pushinan, Miau! Miau! Nan a bira pushi pushi. Pushi pushi. Ha? Pushi pushi yen di kabei. Asina me, un pushi. Awel, si bo ta kere mi, si bo ta kere mi, mi ta pas'é pa bo Aruba. Mi ta pon'é pa bo mes mira e payasada ku nan ta hasi den oposishon i kon awe nan ta aseptá i guli manera nada no a pasa. Nan a aseptá Rijkswet anto pa pa hunga atrobe. Ku bo sentimentunan pa manipulá bo etcetera, Evelyn a bai buska un nòmber pa e Rijkswet, Hybride. Anto e señora Van Heuvel a bisa mesora, a bisa mi kolega, ami konosé Hybride, loke tin ta un Rijkswet tin, ya, ku a bai di akuerdo i esei ta un un Rijkswet na fabor di Hulanda. Esei ta, no na Aruba, pasobra awor ki nos a pèrdè nos outonomia. Aru, Hulanda a haya un Rijkswet na su fabor y Aruba perde su autonomia. Esey ta loke ta. No tin otro. Esey ta. Pero a tin ki pa bo, mira, ey, bo conoce Andy? Andy, Andy. Andy ta, Andy cu e gay grandi, ex sospechoso di husticia. Bo ke mira con e tabata grita den parlamento, su payasadanan ke tabata haci? Awel, a tin ki pa bo. Evelyn tambe, con e tabata papia prome ke el a bira minister, contra Hulanda, cu control financiero, etcetera. A tin ki pa bo. Wak e. A nos ta Partido mep. Partido mep a lucha pa Aruba y su status aparte. E sanger y lagrimas aki dilanti ka wordo drama pa nos por a yega n'e status aparte lidera pa Betico Croes e tempo aya. No kere ku bos ta bai ankr'é komo un norma, anto e ta bin riba altar di sakrifisio den e parlamento aki. Anto e parlamento aki lo tin ku bisa ya bas. Doelstellingen en normen van het begrotingsbeleid en het toezicht daarop vast te leggen in een Rijkswet. Ya bas. Ami komo Rubiano ta bai entregá mi pais na Hulanda, mi no ta bai hasi esei. Ruben Chens, microfoon. Boso kiko te pret o a kon rokochon a papia? Bo ke bo ta bah'é? O a kon rokochon a papia? Anda la bai di akuerdo den ministra. E úniko, e úniko ku a para den ministerraad bisa skibi ku ami ta kontra ta Dangui Oduber. E ta e úniko. Pero rokochon ku ta un di e motibunan dikon awe tin un Rijkswet, pasobra e ku Adi Thijssen ker a bai nek CFT, nek Hulanda, nan a bai hunga un wega i shouro ku Hulanda, anto Hulanda a bisa Aruba, bai mi no ta konfia boso mas, mi no ta bai depende mas di parlamento, mi ta bai pasa un Rijkswet. Dor di rokochon i Adi Thijssen. Ora bo ta pa roko bisa danki hermano, danki, danki pa bende mi ku Hulanda. Anto awe ku Rocco por a bisa di minister, wak boso kiko, ami ta principieel kontra, pasobra bo mes kuché, bo ta kere ami ta bai pasa mi pais na Hulanda, ata bo a firma p'e. Bo ta un kampion sin korona, brother. Aparte tur e makambanan ku ta kanda rònt, pasobra awor ki asta Hulanda a pone un video awor aki, wak e video? No. Ey, nan ta hasi un promoshon kon nan ta reforsá henter justisia na Aruba. Marechaussee na duana, marechaussee na aeropuerto, marechaussee riba kaya, marechaussee. Awor sa na brandweer na bin hulandes. E segun mi Rokochon a bende brandweer na aeropuerto. Pasobra ta un gai Schiphol a binki. Bin den management di brandweer pa maneha brandweer. Un djis bo ta skucha ku brandweer pasa pa aeropuerto, loke no ta un mal idea si no, pero no hunga ròl e ori ròkò. Abo ta koba duna Hulanda, pasobra bo no tin plaka, bo no por maneha. I kere mi, e eifó, eifó den e ultimo dianan aki, e kaya ta hòt rumannan, pasobra kaya ta papia i tin bia kaya no ta faya no. Kaya no sa faya. Kaya ta papia ku Dangui ta rabia i ku por spera un moveshon kualke momento. Pero si bo mira Dangui su PR kon e ta bai, anos ku tin kaya, anos ta read between the lines, nos ta rei, nos ta lees tussen de regels door. E ta keto, no? E ta keto, pero e ta sin par di move. Strategico. Strategico. E votamento kontra den rijk, pa un rijkswet, de facto, Bo ta bisando Evelyn, ami ta kontra bo maneho. Pasobra ta Evelyn a firm'é. I bo tweede man, kòrda bon ta Evelyn, Dangui, Glembert i despues hopi nen Xiomara. Xiomara bai number kuater. Ta number dos riba lista pero number kuater den voto. Pero awor mi sa kon e ta krese pasobra ta bai henter Rio Hacho ta vota p'e awor. Pero nan por vota na Aruba. E wayunan. E wayunan no por vota na Aruba. Pero e loke si mi ke bisa bo ta ku Abo como lider, bo tweede man, bo tweede man, cu si bo puntra ami a haña hopi mas voto den eleccion, pero por arte de magia e ta esun a cay, Evelyn a crece bay cu tur voto di tur hende, pero bo tweede man ta bisa bo mi no ta di acuerdo cu bo maneho pasobra mi no ke entrega control y supervision financiero den man di Hulanda. Pero ora e pregunta strategico Speed, con nos a sigui bo? Pasobra esaki ta un ruptura. Pasobra e no ta cuestion, ah bo sa mi ta contra pa bo verf e muraya geel, ami ke bo hacié crème of blanco, ami ke bo hacié blauw. Con un cosmetico cu bo por drecha. Pero si un hende bisa bo cu mi ta mi no ta di acuerdo cu un maneho di un rijkswet cu ta cu ta cu ta un e ley hopi mas halto cu nos ley. Un rijkswet por ehempel ta para riba un landsverordening. Anto bo rijkswet pa por determina Claro bo nos ta papia di supervision financiero no, pero tin hopi hende a lubida cu den e supervision financiero Hulanda ta bay a masha hopi poder mes pa dicidi riba hopi cos cu ta maneho, cu no ta placa, sino maneho. Anto bo tweede man ta bisa bo, ami no kier e kos ei. Rokochon ku tabata kontra di dje den parlamento huntu ku Andy Cruz, pero a Andy nos no ta ni dediká tempu na dje paso ta bai gratie gods el a bira minister. Nos tur sa ku e ku Roko ta e dos ministernan ku ménos voto ke men nan no ni saka nan mes den parlamento Pa nan bira minister pa nan bira pa nan bira minister. E ori na hulandes bo ta bisa bo ta minister bij gratie God. Danki Dios bo ta minister. Bo ta manda e tempo nos ta bai Dominicus College anto hopi bia chinesnan ta bin hopi mas bieu ku nos den klas anto nan no ta bai over so nan papia hulandes. Anto e ori nan ta bai over wegens leeftijd. Bo ta kòrda nan ta keda bai over pero e puntonan De chines so, rubiano tambe. E puntonan ta un desgracia pero wegens leeftijd nan ta bai over. Awel den e kaso aki Rocco Chong ku Andy Cruz bij gratie God nan a bira minister pasobra nan no tin voto. Anto ora di kabei boto bo ta. Anto ora ora Evelyn bisa bo bula, bo ta bisa kon halto minister, kon halto bo ke mi bula. Pasobra bo no tin voto. Den politica voto ta kontra, ta konta. I den e kaso aki ora Andy ku Rocco ku bo wak den video totalmente kontra Hulanda, Andy ku hasi un speech, nan ta bin ke koki riba mester sakrifisio den parlamento. E ta bai bisa ku ya bas, ya bas. Awel awoki bo ta ya bas. Awoki bo ta un ya bas. Bo ta un ya bas. E ta bezig con cos tambe no, Andy no? Keda. Ta bon pa pueblo sa, nos ta alerta pueblo dje hopi caba no. Andy Cruz ta haciendo su maximo esfuerzo pa por haña financiamento pa e sigui cu e loto no. E ke haña e loto. Y aparentemente e RBC, mi ta bay check cu mi amigo, ta cu yama mi amigo di RBC? Pierre Rafini. Pierre Rafini. Mi sa ki condicion Pierre a pone. Si un bia Pierre bisa nan E úniko manera pa RBC finansiá gobièrnu di Aruba ta si e gerensia aktual, Ronald van der Berg, i ku yama e señora di finance? Un señora muchu moe manera parse hulandes asina ki na Arubiano ta hasi, ku ta hasi finance na loto ku nan dos ta keda manehá. Si nan dos bai niun banko ta fia plaka pasobra niun hende no ta konfia Andy pa su pasado. Anto e ora ei nan no kier. Anto di ACC nan di akuerdo kuné awor pa laga borachonan. Pero nan ke pone un hende banda di dje, un hende di nan, pasobra nan ke plaka. I E hendenan aki di CBN a para garantia pa si mas o menos un dies miyon florin na banco, un financiamento, pasobra gobierno no tin sèn e tempo, e tempo di avp no. Lo otro bai laga e lugar bancarota, tempo Andy a bai, a bai laga e fondo, e fundacion bancarota y niun banco kier a fi'e, fia placa na Aruba. Anto e tempo e Canadesnan a pone placa y a fia placa y pone garantia na banco. Awoki Aparentemente Andy Cruz via su amigo Alwin Lin ta buscando tur manera pa RBC koop af e debe di CBN pa nan por tuma over. Pero pa koop e af, Land Aruba, gobierno di Aruba mester bay para garantia pa e financiamento di loto, loke nan no haci. Ami no sa si den e, nan ta bisa na holandes, den e huidige situatie, si CFT ta permiti e wega aki, pasobra un wega ta. Un wega pa yega na plaka. I nos tur sa den pasado kiko a pasa ku e plaka i loto ora bo pone hende robes na kabes. Mi ta spera ku boso no ta bai, un buriko no ta dal su pia dos bia na e mesun baranka. Pero si un bia e koba bai fout ku Andy Cruz i bosnan ta dun'e un chèns pa e hasi e di dos bia, e ora Andy Cruz no ta fout mas. E ora bo por kulpa Andy Cruz. Bo mester kulpa esun ku a dun'é, esun ku a dun'é pòchi suku. Ke men, as we speak, den loto tin un preokupashon bou di e trahadornan paso nan no sa kiko ti pasa. Rebendedornan ta spantá. Paso niun hende no ke pa e koi bai bèk bou di gobièrnu paso nos tur ta kòrda kon gobièrnu a desgrasiá loto. Bo ko, anto pió esunnan ku ta den gobièrnu awor. Ta mesco pa ba coge pochi sucu anto ba duna bo bisa pero no habié no horta sucu mester watch out pero nos a sigui desaroyo aki di cerca pasobra aparentemente RBC bank ta dispuesto pa speel mee den un asunto financiero ki nan pa por kita CBN saca CBN afo di e Canadesa cu si tin placa y nan a demostra esey nan a coy e loto na ora Andy ta tine di binti pico miyon y bena como sesenta miyon pa aña record tur aña ultimo aña aki tur aña ta kiba record di aña prome pa un maneho rubiano no pasobra ta Ronald van der Berg Patrick Fortin ta nos hendenan rubiano ta maneha e fundacion y controle. Banconan ta contento paso ta paga debe, cifranan ta ok, e compania ta stabil. Awo if it ain't broken why fix it? E unico motibo cu bo ke fix pasobra hay campaña y bo tin cu bay strooi cu cen. Pasobra ya caba e ganashi grandi di loto ta Andy ta haci fiesta cune. Ta ke ta cua cu cua placa bo ta kere Andy ta traha tribuna na Dakota? Di dje, tin modi muri nto, su famia ful ta na werki, ta ku plaki loto. E bashamenti di asfalt na San Nicolas, na Palo Marka, ken ba kere ta finansi'é? E ganashi di loto. Pero magina bo por duna hende ki ful esei. Bo ta bai haña loke nos a skucha poko di den korte, kon e ruman hòmber ta haña tur kos balorá na sinku miyon florin. Ta e fiesta ki ta sigui, pero si e sigui e biaha kita nos mei a pidi e sishonnan. So nos hay un chens pa evit'é y nos ta bolbe dal nos, nos ta dal nos, nos pia, nos pata dos biaha na e mesun piedra y despues nos tur ta bira wak otro y bisa, Esu! M'a dal e pia! Pero ruman, ta nos mes kier, nos mes ta permiti, mi no sa si minister president ta siguiendo e desaroyonan aki di cerca, pasobra el a bay Antigua, el a keda bin bek, mi ta biniendo bek. Pero si nos da nos pia dos bia na e mesun piedra, esaki ta nos mes. No me, no me, no ta bisa na Boneiru. Ke men laga nos ban sigui. Nos a sigui desaroyo di serka si, shon. Paso akinan nada no ta pasa nos voorbij, no. Nos tin nos hendenan tur kaminda pa mira kon e wega aki ta desaroyá. So nan ke anunsiá atrobe pa di seis biaha ku nan ta bai na loto. E siman ke si por. Pasobra como tres cuatro bia caba a organisa evento den Renaissance cu Kiko, cu presentacion, cu tur ministro, cu parlamentario, cu por fin Aruba haña Kiko ruman. Ta Aruba tin loto, pero loke Aruba no tin ta e maneho day to day. Pero paki bo kere? Laga nan organis'é, ante ganashi abo ta hañ'é y abo ta gast'é, pero abo ke ta den e operacion pa bo dicidi, aha, duna Speed esey, duna Patrick esey, duna ken esey. Bo ta komprendé? Esei ta loke ku den pasado kortenan na mas di un okashon a tuts e asuntu ki kaba. I nos nos a sinti dos bia ora ku bai dilanti e hues lo bisa, karamba. Ma ma Aruba ta gusta mes boso gusta. Paso un hende demostra bo caba, anto bo ta bolbe duna un chance? Mi no sa. Tin bia hen nan ta bisa hende merece di dos chance den bida, pero tin hende bo por duna nan di dos chance. Esaki ta un di nan. A bira un or mas kuater minuut aki nan den studio. Mañan, mañan, mi sa si nos por a manda e awe, pero mañan no te kere nos tin ku bai pasea si e e e manda e kinana pa kon kon e e hulandes mi a traha un video kon druk nan ta aki bou nan ku un kip team di marechaussee, marechaussee, marechaussee ke men un grupo masha grandi men nan ta nan ta nan ta gaba den nan video ku nan ta airport nan ta traha, douane, immigratie, kustwacht, politie, tur kaminda nan ta tur kaminda nan ta gaba ku nan ta. Ke men nan a drenta tur kaminda gaba. Nan ta manda un taf den hustisia. Imagina. Unda ku ta nan ta hinka nan. Nan ta manda algemene opsporingsbevoegdheid. Un rato nan ta yuda douane, un rato yuda imigrashon, warda nos kosta, tur kaminda nan ta, pero ta ta Hulanda tumando over ruman. I ora ku nan para, ta manera ta outoridat. Nan ta para asina aki, trae bo but, manera imigrashon mi ta wak nan para trae but. Nan ta wak si e gai di imigrashon ta hasi su trabou manera mester ta. Bo ta kere normal brother? Increíble. Ami ta sinti cu hay un boftá, un ofensa den nos cara. Pero e nos tin e video, bo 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 por un pida djis pa bo me mira con nan ta gaba con unda nan ta awe, unda ki nan ta haci, ki tur nan ta haci. Pero draai un rato, djis un rato, nos kere un minuut pa nos pa bo mes volg e cos aki. Pone, pone, pone. Voor drie splinternieuwe iPhones 15's bij zich. Nou, reken maar uit, dat is ook 1000 dollar per stuk. Zo'n iPhone. Door naar het zonnige Aruba, wat hoort bij de Caribische ABC-eilanden en valt onder het Koninkrijk der Nederlanden. Er wonen een slordige 120.000 mensen op het eiland, wat ongeveer even groot is als Texel. Aruba is een echt vakantieoord. Jaarlijks trekt het eiland een miljoen bezoekers die voornamelijk uit de Verenigde Staten komen. De Koninklijke Marechaussee is ook actief op dit eiland. Naast de militaire politietaken die ze hebben op de Nederlandse marinierskazerne Savaneta... ondersteunen ze sinds anderhalf jaar ook de veiligheidsdiensten op het eiland. Sir, you can wait in the line until I Wij werken met gecombineerde teams met Korps Politie Aruba, met de Immigration Aruba en de Kustwacht. Eh, maar het netwerk is natuurlijk veel breder. Zo zijn we natuurlijk ook in de keten aan het werk met de douane, eh, met de Veiligheidsdienst, de DIMAS, de Guarda Costa, NSTVI, CMMA. Dus eh, ja, we, ze, tal van instanties waarin we samenwerken. Aldus Harro, hoofd operations van... Esei bo bo mira, ta ku tur hende mendra. Den e proseso nan hòrt un video di nos tambe. E video di e e ilegal ni na Cerro Colorado nos ta tei. Pero e graag gedaan meneer de Marchusee. Ta bia puntra prome si bo por usa esi, ma graag gedaan. Asina bo ta mira kon Marchusee ta gaba kuanto taken nan tin na Aruba. Nan bisa un aña y medio nan ta ahí caba, nan pa bo sa cu Pa ta ora ya rock up. cinco aña nan a bira ministro di husticia caba. Ke men rock up, bo ta mane tanto bal bo tei bo lagi tei, awor ta Marchusee ta tuma over ruman. Ki bo bin haci? Kiko bo bin haci como ministro? Bo a permiti sheriter? E unico cu bo a logra pa kita tres hoofdendienst amigo di bo, amigo ruman di bo, tres di nan bo manda cas caba. Dos di nan a caba cu bo ta un bon ministro. Si. Nan a considera bo un bon amigo tambe, pero ni asina. Nada no yuda. Nada no a yuda. Pero esey ta e situacion. Pero shownan, laga un rato aki pasobra mi tin cu bay felicita un fiel oyente di nos cu ta claba mane bolo preto na bruid awe. Y e ta e ta ey y awe nos ke felicite cu su cumpleaños. Awe ta 30 di mei, ta cumpli un aña mas di bida Andres Martes, fiel Oyente di Enfoke. E homber aki ta sinta den su cas e cu su señora cu su big screen, pero no cualke big screen, un cos mane a la IMAX, un cos grandi grandi pa e mira nos tur dia merdia, tur dia. Awel, awe 30 di mei, Andres Martes, señor Andres Martes, un fiel oyente ta haci ta haci aña y ta haya hopi pabien di parti su casá Anchi, yunan Suzy y famia, Andy y famia y ta manda bis'é masha masha pabien y e ta nan ta consider'é e dinamita di famia, dinamita di famia. Ke men pabien amigo, hopi aña mas di bida, hopi salud, gosa hopi y ya bo sa nos ta pendiente pa e treat no. Laga sa unda nos tin cu pasa pa nos busca e treat, dal un tap pa cora, ya bo sa mane un dinamita. Exito y tur cos bon. Laga nos bai kontinuá ku mas informashon. Riba e dia di awe pasobra un otro problema tambe ku nos tin e momentonan aki Aruba ta e situashon di Bobali Plas. Tene ki nan a bisa ku ora gobièrnu DOW tur a bisa ku dos siman Pascal nan ta bai sera e e planta na Prikibos na Parkietenbos. Ok na Parkietenbos nan a bisa ku nan ta bai sera e planta pa dos siman pa nan dreché etcetera etcetera. Awel, segun mi awor aki tin dos pa tres luna ku e planta aki ta será. Anto, loke ta mas tristu ta ku na Bobali Plas tambe ta un desaster. Anto, mi ke sa, eigenlijk segun mi ta Evelyn ta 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 hende koki no. Sí. Ta bente ariba Ursula kada biaha pa medio ambiente. Paso segun mi ta, e koki ta riba DOW no. I DOW ta Evelyn, pero Evelyn no tin tempo pa e kon aki no. Evelyn su kabes ta pa negoshi. Negoshi. Aki rato su bai bisa bo tambe kon e ta. Pero un dje aktivistanan ultimamente ku na kabes ta Nigel Maduro. I e a bai tambe meskos ku otronan tambe, meskos ku bintikuater ora a yega di relatá kaba en bibo kon e hendenan aki ta mandando awa sushi, awa di riol, awa ku no a wòrdu prosesá manera mester ta. Den lamá di Aruba kaminda turistanan ta landa. Nos ta dañando nos beachnan. No bisa mañan ku no esaki esaya unda e fundashonnan ambiental, unda e ranka pelota Greg Peterson ta, unda Parke Arikok ku ta wak un neishi di shoko, pero ora ku ta toka gobièrnu ku ta hasiendo daño na nos beachnan, kousando daño na nos medio ambiente, Parke Arikok un ta sak un dede, un ta sali bringa, unda e medioambientalistanan, unda ekspertonan ku a sinta den banki na Hulanda ta pa bin defendé. Pero dikon bo sa no defendé? Tyson Lopez, bo sa dikon bo no ta defendé koki? Pasobra si abo habri bo boka, Of si cualke un di e hende rond di bo cu ta biba di gobierno y cu ta come for di salario di gobierno bisa algo, bo ta out. Bo sta perde bo trabou. P'esey mes boso no por para pa boso principio. Boso ta para pa boso placa. Paso si e pueblo, si ami of si bo coy cualke un dje hotelnan ey dicidi cu nan ta coy nan awa di flush, awa di laba tayo, nan awa di dishwashing, Mand'é lamá. Awi laundry. Awi laundry. Whatever e ta, mand'é pa lamá. Gobierno ta manda autoridad bai para nan duna nan multa. Pero aboso nan ta hopi papia, hopi papia, puro hopi skuma, poko chukulati. Bosnan a bai bringa oset, bosnan a bai bringa pa un un neshi shoko. y bosnan ta haci un desaster causando un daño enorme na e beachnan di Aruba mandando awa di Bubali Plas den lama. Ken ta responsabel? Dicon dicon autoridad autoridad ta bin na bo cas duna bo un multa si abo ta muha bo matanan ku awi posa den holó ta molestiá hende. Òf si abo ta laba bo outo den bo kas òf riba bo asera dilanti di kas, anto awa ta bai, awa limpi, ta subi kaminda bani asera, nan ta manda polis pasobra bo no mag. Pasobra hende nan yama bisa ku bo ta bo no mag di manda e awa ei nada dje Abo kone. awi was machine bo laki bai riba kaya. Nada dje kone bo por tuma lugar. Pero gobièrnu konsientemente ta manda awa di Bobali Plas den e lamá ku bicha nechi di nos isla, anto Tur hende ta muisstil. E nan por. Bo komprendé? Esei no por. No por. Dikon? Bosonan tur tin miedo di gobièrnu pa kuestioná nan? Bosonan ku ta e esnan ku ta traha pa gobièrnu. Kue mi gai aki na San Nicolas ya? Gisbert Boekhout. Abo ta wak kon aki? A bosnan ku kada biaha ta bin un tipi rapòrt, rapòrt aki, rapòrt. Bosnan ta mirando e koki? E mesun awa aki tambe ta wòrdu mandá patras di lighthouse den lamá via un un tuberia ku ta kore di einan te ei atrasnan. Esei por? Dikon dikon bosnan por? Ah? Ami ke mira Ursel Arends si abo no ta den gobièrnu awo, abo no ta pará einan ta kuestioná. Lo bo ta para einan a nos mane un kens ku mikrofon pa habri pa bo por papia. Awor bo ta minister, anto e desaster ki ta pasando den bo kara i bo no ta hasi nada. Abo mes a koe awa sushi manda den lamá patras ayá, paso esun ke kusa bai fei man a kusa reklamá. Awor ke bosnan a pèrdè tur klase di gevoel, tur kue di kara, e awa den boso nanishi, den boso kara, ta bai lamá di Eagle Beach. Einan e ta bai, pasobra ta Eagle e ta. Awel Nigel Maduro ta un di nan ku a sali tambe pa kuestioná. E koki no ta djawe. Nos a hipari nan kaba den pasado. E koki bira un problema na DOW pasobra nan a duna lu bis'é Frank Benita bis'é ta bon ku sel a puntra. Nan di nan habri sluis, lu a habri sluis. Ora nos a gara nan ta manda awa lamá. Nan a kore bai sera sluis. A nos a kuestioná e koki. Lu a bisa no pero el a puntra promé. Frank Benita bis'é ta bon. Frank Benita a bira Laga Lu kai. Lu no a perde trabou. Nan a kohe pone hasi hefe den un otro departamento ku no tin haber ku Wally Plas. Awor ku Frank Benita a bai, nan a bolbe pusha Lu ku ku e departamento aki atrobe pa e handle tambe. Ke men ta asina e kos ta bai aki na Aruba. Un desaster, hende ta hasi desaster, nan ta wòrdu premiá den den posishon, pero ta den gobièrnu no sé kon ki ta pasa, pasobra den sektor privá Pascal. Chao pescao. Chao pescao. Ma e desaster di koriente aki ta ta den sektor di gobièrnu no sé kon ki ta pasa. Pasobra tur e bende koriente aki basha dia si ta un sektor privá, hermano, Anthony lo ta na kas kaba ta stiwa pan pa strobe. Masha dia Anthony su nòmber ta aparesé na DPL Job Center. Job Center, pero pa bo komprondé Aruba kiko nos ke men. Pero laga nos skucha Nigel Maduro. I mira, i mira, pasobra tin bestia marino ta biba den e awa ei, den e awa i pos ei tin bestia ta biba. Wak. E situacion awor aki cu ta patras di nos ta mane e ta e ta djis malo, e ta djis malo paso awe y pupu ta hun keda drenta den lama. E ta paso hotelnan ta keda produci desperdicio, nos riool, anto nan ta mande na Bubali Plas. Bubali Plas no por wanta e capacidad cu nos infrastructura tin, anto ya, nan ta gewoon mande directamente den lama door di e sluis cu tin patras di mi awor aki. E ta djis, e ta djis doloroso pa wak cu asina nos ta tratando nos isla. E ta, e ta awa berde, sushi ta gewoon keda drenta nos lama, anto e ta, e ta preocupa mi. Dus, ya, anto mi ta wak, mi ta wak esei cu e, e, e naturalesa y e hendenan tambe e ta afectando nos. Dus, patras di mi bo ta wak yen tortuga chikito, yen pisca chikito, anto tambe yen paharitonan ta keda lanta rond di e, e, ya, di e awa. Anto, tambe hendenan tambe ta landando banda di e awa, nan ta, nan ta, esaki ta conecta na Eagle Beach y Palm Beach. E ta banda di e mati fofoti na Eagle Beach. Anto, awor mi a cabia papia cu dos turista, anto nan ta ta keda Wak e awa hon berde, anto nan ta kurioso di e tortuganan. Anto mi a puntra nan manera, Hey, bo sa kiko e awa aki ta? Anto nan ta manera, No, ta djis awa normal, hon tortuga no sa wak. Anto mi mester a splika nan ku e ta awa i pupu. Anto nan mes a keda sorprendí pasobra par di dia pasá nan a bai landra den e mesun laman. Dus e nan bo ta wak ku ta alarmante paso nos no ta ni informando ni lokal ni turista di kiko ta pasando. No tin niun bòrchi ku ta splika hey nos awa ta kontaminá ku zware metalen anto ku bakterianan di E. coli òf kualke otro bakteria ku ta bin for di awa i pupu. Dus e ta hopi e ta hopi alarmante ku Ya, e koki ta ègt un algo ku ta pasando hopi iresponsabel rònt di Aruba. Anto nos no ta tumando akshon òf tratando e koki manera prioridat pasobra e ta afektando nos naturalesa i nos hendenan. Dus ya, e ta e ta doloroso. Ya, anto e hotelnan, bo ta wak e hotelnan patras di mi, nan ta keda nan ta keda produsí hopi awa di pupu, anto nan ta keda mand'é mesun infrastruktura ku no por keda want'é. Si nos keda traha mas hotel na Aruba, e ta bai bira mas pió, e ta bai yena mas i mas awa ta bai drenta sistematicamente den nos lamá. Nos ke esei? I don't think so, tòg? Nos no ke esei. Dus pakiko nos ta sigui laga e koki pasa? Pakiko no tin akshon? Pakiko nos ta warda riba e hendenan ku tin poder òf hendenan ku ta manehá nos pais? Nan ta tardando, nan ta tardando. Anto mi ke akshon awo. Dus ya, esei mi tin di bisa di e situashon di e RWZI ku tin patras di mi. E bo ta mira tambe ku tin turtuga landando den e awe. I bo sa, ami no ta un. Marine bioloog, pero m'a mira imagen e siman ke siman pasá kaminda dilanti Amsterdam Manor a paresé un tribon morto. Tribon a spula na kosta. Un mesun dia nei a paresé un drikil morto, tambe banda. Awo e lo ta ku boto a dal nan, e lo ta ku Nan lo a contaminá cu e awa sushi di Bubali Plas? Mi no sa. Ta puntra, por ta Byron Boekhout por duna nos un contesta. E ta un marin bio, marin bioloog, mi no sa si tin mas. Parke Arikok tambe tin marin bioloog awendia. Y by the way, Parke Arikok, meneer Lopez, bo lo por keda den neutral, no? Neutral ta existi den auto so, entre reverse cu drive. Bon por keda di neutral. Paso Parker y Kok tin e beheer di bo Bali Plas. Bosan tambe tin e beheer einan. Ke men bo ta draag kennis di kiko ta pasando einan pa e aspecto di medio ambiente. Gisbert Boekhoudt, DNM, Bos ta campeon pa para proyecto, para tur caminda, para concierto o den tur caminda bos ta mete. Pero poko dia na un tribon morto bos no hasi nada. Poko dia tin un drikil morto ibou bos no hasi nada. Yama tur hende riba Facebook un yoramento un ko nada. Peshoko nos hasi Jesus. Nos a demostra ku nos ta uni mesora peshoko leuk. Pero bos ta mirando ki ta pasando einan na Bobali Plas? Tur e instansianan ki ofisial di gobièrnu bos ta ku ta persiguí invershonistanan rubiano, invershonistanan stranhero. Unda boso ta awo? Boso ta keda ketu, pero kòrda bon, dia e koki bai fe man, e koki kibra drenta lamá, nos ta pone kada un di boso potret responsabel, pasobra bosnan ta hou van dienst di natuur, pero boso ta pick and choose e kono ku bosnan ke handle. Pasobra e kono kontra gobièrnu bos tin miedu, bon klaro, mi ta komprondé Tyson, pasobra e ultimo potret mi hòt di Tyson ta halando serbes ku minister den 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 rum shop mèrdia. De facto despues di un evento di trabou ke men e director ta asina cerca di e minister ke tin asina hopi confiansa ku e minister ke ta dal serbes kune djasabra merdia anto ya obviamente ku bon ta bai cuestione pasobra te pone binan tambe pero ayori asina ki nos no tin ku depende di Nigel Maduro ku e otro activistanan Ku no ta dependé di gobièrnu. Pasobra un Greg Peterson no ta bai sali nunka. Greg ta anunsiá na grandi riba página di BirdLife ku danki ku Chel ku Balashi ku nan a kambia e flip flop i un danki na minister Ursell Arends ku a aktivá. Kuantu mas boso mester prueba ku Greg ta esun ku ta dirigí Partido Raiz? Bo ta komprendé ki biki men wen di unda minister Ursell Arends ta tin algu di aber ku un evento? Evento ta algemene zaken, ta kuminsá minister president. Dunamento di tereno, si bo por bo por bai na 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 Bushiri, ta dip, ta ministro di infrastruktura ke mester Evelyn, niun kaminda no tin Ursula Arends. Pero pa bo mira kon pa protekshon di e shoko Ursula ta aktivá. E ora Ursula unda bo ta na bo bali plasa e ora. I unda bo dienstnan ta, Gisbert Boekhout, Tyson Lopez. Unda tur ta? Pasobra hopi boso ta skohe pa ta keto, pero tin un situashon einan. Awa di riool as we speak ta keda bai tur dia den lama. Awe toevallig mi ta mira e e standing di di hotelnan di kambernan di hotel na Aruba pa awe. Andica tur e konan aki ta kai bon Natasha Silva ku tambe mester mester atende e konan aki. Bisti bo headphones e hom si bo no bisti e no ta sende bo mic. Asi? Si. No ta skucha? Nada. Ok. No, but e e nan ta bisa ku Natasha Silva tambe tin ku e tur konan aki tambe ta kai bou dje, pero nan tur ta ketu. Nan ta kobra bon sèn, pero nan ta ketu. Bisa mi bisa bo sèn awe 30 di mei Ritz Carlton Hotel ta na 78%, shete ocho. Marriott Resort ta na 89% awe 30 di mei. Marriott Surf Marriott Resort ta 89% e hotel. Marriott Ocean Club ta 100%. Marriott Surf Club ta 99%. Holiday Inn ta na 50%. Playa Linda 89%. Hyatt Regency 79%. Barceló. 76%, Hilton, 46%, Rio Palace, 99%, Rio Antillas, 100%, Divi Phoenix, 50%, Eagle Aruba, 75%, La Cabana, 86%, Costa Linda 91%, Bucuti Antara 100%, Manchebo 92%, Aruba Beach Club ta na 87%, Casa del Mar 88%, Divi All Inclusive 85%, Divi Golf Course 64%, Divi Tamarijn 92% y Divi Dutch Village 57%. Pa bo tin un bista ku Aruba ta ranka tan yen. Anto nos ta hungando ku e galiña ku ta pone webo di oro. Nos ta hungando kuné. Te dia bai fout no. Te dia bai fout. Nos ta kampion pa bula riba un chinchan, un kos, un pieu bira un baka. Pero e baka nos no ta mira e problema grandi nos ta diskutí riba dje. I nos ta kere ku, ah no, si nos no papia riba dje, su so ta solushoná. Awel, guess what? E no ta bai solushoná su so. Korte dikta un sentensia na fabor di Amsterdam Manor i esei ta kuminsá kore. Segun mi den tres luna nan mester tin un solushon. Bo no ta tende nan ta papia nada. Bo no ta tende nan ta papia, bo no ta tende nan move. Ambtenaren ki na dewey ta djaluna pa djabièrnè atrás, djabièrnè mitad dia kasi nan ta bai kas. Keiromento, no tin no tin seriedat den e kos aki i mi ta spera ku pronto nos por tuma e kos aki na serio rumannan paso esaki ta e galiña ku ta pone e webo di oro pa nos tur akinan den turismo i nos keda hunga kuné un momento e ta bai robes i ora nos tur ta bai yora kara bon turismo ta bon hotelnan ta yen aeropuerto ta ta papia di kresementu kresementu. Pero nos tin ku zòrg pa e produkto ki kana nètjes. Si no, mañan nos tur lo lamentá. Bo ta ei. Nos ta ei. I nos ta bai kontinuá ku mas informashon pasobra nos ta kombersá un rato tambe na e momentonan aki ku representantenan di Brouwerij Balashi. Dikon? Pasobra e ta di kombersá ku nos un rato ariba loke ta e flip flop. Ayer nos tabata live ku e konferensia den Enfoke, tresiendo informashon, e mudamentu, e kambio di lokalidat ku ta algun shen meter leu, un dos shen meter leu for di kaminda e ta mester a tuma lugá promé. E tabata tuma lugá na Bushiri, nan a mud'é i nan a tres'é awor na e Harbor Arena. I nos a kombersá ku e representantenan di Balashi, e ta kombersá ku nos, pasobra nan ta un di e sostenedornan di E flip flop aki ku ta birando un kos hopi hopi grandi. Desde ayera tambe el a bira mas grandi ainda pasobra tur e memesnan tambe ta promoshon pa flip flop. Felis merdia, kon bai? Bon tardi, kon bai ku boso? Hopi bon. Danki. Felis dia pa boso i tambe pa tur e siguidornan. Kon a bai ku bosnan? Konta nos ki bon tin pasobra djasabra ta falta un dos dia mas pa tin un evento grandi ku Aruba semper a disfruta pa algun aña kaba. Sí, asina mes. Nèt den e último dianan, terminando tur preparashon, nos a haña nos den un sous. Pero manera boso sa kaba, nos a hasi un kambio hopi grandi i nos a anunsiá esaki ayera ku e Flip Flop Festival a move di Bushiri Beach pa Harbor Arena. I esaki ta e motibu prinsipal pa hasi esaki ta pa protehá e kasnan di shoko ku nos a enkontrá riba Bushiri Beach djabièrnè ora nos a kuminsá arma e stage. I kon kon e ta mustrando e atenshon di e públiko? E atenshon di e públiko tabata hopi grandi, espesialmente durante fin di siman. Nos a haña hopi messagenan di hendenan hopi preokupá, bisando nos komo kompania tuma e desishon korekto. I pa nos tambe ta ta e importa ta ta hopi importante pa nos simpatisá ku esaki i tuma e desishon korekto pa e e komunidat. Ya. I djasabra ta kuminsá fi ki ora? Djasabra portanan ta habri sinku or, e ta kuminsá seis or ku e entertainmentnan i e ta kaba dos or. Ok. I mi ta suponé ku balashi ku chelo no falta. Balashi ku chelo tin sigur. Nos ta bay tin varios chill bucket special i tambe tur nos produktonan lokal manera Coca Cola, Sprite. Dus nos ta invita tur hende pa bin. E ta bay ta un evento hopi hopi great ku nos tin ya kasi un aña kaba hinkando alma i kuerpo den dje. Dus mi ta kere nos tur lo bay disfruta di un anochi tremendo. Tabatin kalke surprise act ainda dje opo djasabra? No, bo sa, di berdad nos a menciona el e full e lista caba di tur e artistanan cu nos ta bay tin. E ta un lista hopi largo, genero di musico, algo pa tur hende, si bo ta gusta reggae, si bo ta gusta soca, si bo ta gusta R&B, si bo ta gusta reggaeton, tin DJsnan cu ta toca un tiki di tur cos. Nos tin un hopi bon combinacion di artistanan local y artistanan internacional, ke men e ambiente ta bay tey sigur. Wel, Alizée, danki y nos a spera djasabra tur esnan cu ta asina pendiente pa e flip flop. Djasabra awor for di cinco or porta ta habri te cu dos or di marduga ta tuma lugar na Harbor Arena, pues den e cura di Aruba Ports Authority, net na e rotondinan dilanti di Wendy's. Anto y manera ta bisa diferente tipo di musica, hopi ambiente y un momento pa Nos tur goso rato di buncha sabra nochi. Sí, mi kier a invita tur hende pa cumpra nan ticket. Ainda nos tin ticket obtenibel na Citgo Boulevard, Citgo Essoville, Tropical Carryout Boulevard y San Nicolas, Pay dot Away y Elite Empire dot Events. Nos ta spera boso djasabra awo. Sin falta. Ta un or mas bintinuebe minuut aki na studio. Esei ta e flip flop. Hasta FB wou bisa mi lo bira Shoko Edition. E no mal nomber si, no? No, no, no. Hopi bon. Ke men Shoko ta un bes sabi, no? E ta sabi, si. Ok, pa bo sa. Pero mientras tanto, Shona, nos ta bai continua ku mas informe. Permiti mi un rato si pa korda bo pasa na Kampion buska e ultimo sakonan di jampou pa awe na mochi i i na na mochi i na filet. Bai buska di bo na Kampion. Tambe nan tin pa bo poko Dorau, mahi mahi ka yega i tambe pikuda i tin mi a piská korá di plato. Bai kampion bai buska di bo awo. Shornan mi ta sigui un mas informe tambe unda mi kier a korda bo ariba Gloria. Gloria ta warda bo, pasa na Gloria pasobra nan tin e restaurantnan habrí na e momentonan aki i for di mainta kaba Starbucks tambe ta warda bo. Bai bishita awor aki sea movies, bai wak bo pelikula, pelikulanan nobo a yega. Furi siman ki probecha be mira bo peliculanan nobo nobo aya na movies di Gloria na IMAX y tambe saborea bo cuminda na PF Chang of tambe na Olive Garden. Pasa na Gloria Market tambe haci bo shopping cu ta lugar cu cosnan di calidad y tambe Pasa na Starbucks for mainta trempan, bebe bo koffie, sinta einan trankil ku bo laptop, bo iPad, hasi bo trabou, laga hende bin topa bo einan. Tur esei ta posibel bou djun dak aya na Gloria. Ban topa na Gloria, ban pasa ratu nan dushi, nan tin lettuce eat tambe, nan tin pizza pizza, nan tin ice cream i tambe bo tin e. E kua mi lugar aki tambe e muchanan stay and play, stay and play tambe ta ei pa bo. I si bo pidi pafó me bo no mester baha na fe auto pasobra nan tin e sistema kaminda bo ta pasa buska bo kuminda pafó. Smart System Security tin bo alarma i bo kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. 588 4259 ta e number di telefon di Smart System Security. Nan tin tambe e medical ku ta un pad ku nan ta pega einan. I si bo aktivá bo sistema, abo meta kanda kuné na bo man òf kolgá, bo ta aktivá si mester ayuda, si bo ta un hende grandi ku bo ta bo ta sufri di algu, e ta bon pa bo aktivá mesora, e patruyanan ta yega. I nan tin tambe un sistema di di smoke detector tambe, i tur esei ta aktivá. Nan ta warda riba bo pa informashon, 588 4259. Island Finance ta yuda bo ku un bon loan, un loan te ku 30 mil florin. Probechá, bai bishitá Island Finance pa asina bo tambe sera bo sèn i hasi bo soño bira realidat. Oxi Plus, esaki ta e pildonan fabriká na Aruba mes den fábrikanan profeshonal pa profeshonal i na tur botika bo ta haya Oxi Plus. Kuater kapsul pa dia, e ta yuda bo pa mantené bo bista fuerte, e ta mantené bo, e ta bon pa bo triglicerides, pa bo kolesterol, pa bo bo problemanan di suku, tur esei. Oxi Plus ta e pildo, e kapsula kuater pa dia pa tene bo kurpa fit fit manera mester ta. Tambe mi kier a bisa bo ku dia diesocho pa dia 21 ta bai tin un deporte di kontakto I esaki ta e Aruba World Cup Sports Contact, 18 pa 21. Anto dia 22 ta bai tin un pelea di boxeo grandi tambe, ademas di otro peleanan, pero ta bai tin un tambe entre un boxeador di Venezuela y Republica Dominicana. Bo por WhatsApp nan pa mesa VIP na 593 7430. E lo bai ta den Centro Deportivo Betico Croes. Tambe bo ta obtenibel na Pay Punt Away, Manuelito Sports Bar y tambe Hamaca Café. Asina ta, buska bo ticket for trempan kaba pa e Aruba World Cup Sports Contact. Um, Kooiman ta ei pa bo tambe, Kooiman ta warda bo ku tur material di konstrukshon ku bo tin mester. Kòrda bon, awor aki nan tin diferente kampaña tumando lugar, bai ariba e Facebook page di Kooiman i apliká i tambe partisipá den diferente aktividatnan ku nan lo tene próksimamente. Esei ta ku Kooiman, Kooiman ta warda riba bo. Pa hasi bo shopping aya na Avenida Wativos. Primito Pest Control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó, i kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito, ku tin tambe un insektisida spesial pa kore ku tur fruminga ku ta kaba ku bo matanan. Restaurantnan di Wine and Dine, bo tin Ke Pasa, bo tin Surfside Beach Bar, bo tin Café de Plaza, bo tin tambe Fishes and More. Tambe bo ta haya Salt and Pepper, Mumba, Hadi Kurari. Bin kome dushi na nos restaurantnan di Wine and Dine i saboreá bo kuminda manera mester ta. Kòrda riba Dental Solution. Bo djentenan mester ta den bon kondishon i ta na Dental Solution bo tin ku hasi bo drecha bo djentenan. Bai un rato laga nan kontrolá bo dentadura i yena djente, pone implante, hasi tur loke tin mester ku e servisio di Dental Solution. Nan ta pone djentenan nobo nobo pa bo, shine bo djentenan hasi nan blanko blanko tambe. Airtag tambe ta warda bo. Airtag ta keda na Curista dos patras di patras di di Arcoiris Kleuterschool y ainda bo por probecha di e Spring Sale di luna di mei. Probecha be buska bo airco na bon prijs aya na Airtag y nos ta deliver e airco pa bo tambe si bo ke. Bo ta yama haci bo pedido 583 9944 y nos ta hiba e airco caminda cu abo ta. Apex ta keda na Barcadera. Apex ta keda na Barcadera. Anto nan ta bende bo cement pa keda na Aruba fresco fresco. Nan ta bende bo tambe bloki, pavers, klinkers, tur esey Apex ta bende y ta deliver tambe pa bo. Kòrda bon ku Digicel entrante mañan lo kuminsá repartí 10,000 florin den dies kliente. Digicel su Summer Cash Splash Campaign ta bèk. Anto bo tambe por gana. Pa partisipá. Bo tin ku top up kualke montante, aktivá kualke plan, postpaid plan aktivo, switch sim pa eSIM i tur esei kaba bo ta den wega. Nagico tambe t'ei pa bo ku un kampaña grandi awor aki, kaminda abo por usa bo fantasia pa futuro. E vehíkulo di di Nagico nan ke pa bo usa si e koló di nan paraplü, koló bèrdè di nan paraplü, e ta konta pa grandi i chikitu, pa adulto tambe. Probechá! Subi nan página i haya sa mas di e kampaña di Nagico. Post Aruba NV t'ei pa bo ku nan servisio korporativo pa bo kompania, trabou di kurir i trabou di bode. Hasi uso di nan servisio na bo kompania 592 08 04. Si bo mester trabou di bode, kurir, bo tin un kompania, Post Aruba NV tin e servisio korporativo. Blossoms Restaurant, dushi kuminda sabroso. Esei ta Blossoms, situá na South Beach. Bo sa kiko ta dushi, bo sa kiko ta hopi bishitá? Ta e mesa di teppeyaki ku tin na Blossoms. Nan por pone diferente famia huntu, kushiná huntu, hari i e kòki ta manera un Un bon kushinadó, pero e ta manera un clown tambe. E ta entretené bo, pone boso hari durante un ambiente dushi aya na Blossoms. Nan ta warda bo 586 3388. 165 ta e number di forense. Si bo ta envolví den un aksidente, tuma kontakto ku nan mesora. Nan ta yega i nan ta dokumentá e aksidente. Danki na 165, tur kos ta kana lihé via e kompanianan di seguro. Tambe mi kere acorda bo ariba A to Z Roof and Home Restoration. Si abo tin problema cu bo dak di cas y bo dak di negoshi, awel e ora ey tuma contacto cu nan. Temporada di orkan a drenta. Wak pa bo adelanta bo dak ta bon pega ariba bo cas. 741 48 dies ta e number di telefon. I kòrda tambe riba Atco Heavy Equipment. Si abo tin ekip kosnan manera container pa hiba dje un lugá pa otro, nan tin e trucknan spesial pa hisa e container bai kuné i bah'é kaminda ku bo ke. Tambe Atco Heavy Equipment por yuda bo ku e servisionan di rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos bai kunele. I kòrda tambe riba Office Systems Aruba ku ta keda den Frankrijkstraat. Bo ta buskando un stul. ku ta dura kuida bo lomba manera mester ta sintando oranan largu na bo desk, awel bai na Office Systems buska bo Sit on This i e personal amabel t'ei kla pa yuda bo. I nan tin tur kos tambe ku bo mester pa bo ofisina. Aruba, CarQuest ta warda riba bo. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Si abo ta buskando oil filter, air filter, tur kos, spark plug pa service bo auto, nos tine pa bo na CarQuest na Piedra Plat. Tapijt bunita pa bo auto. Nos tin wiper, tapa di wiel. Nos tin tur e konan pa bo hunta den auto pa kuida, protege bo auto paden i tambe pafó. Bin buska taira tambe ku nos tin, nos mes ta kambia nan. Bin buska bo bateria pa bo outo. Tur esei CarQuest tin pa bo. Bishita nan un rato. Fast Ticket and Branch ta keda riba L.G. Smith Boulevard, pariba di Wendy's, pabou di Digicel Boulevard. Un ofisina masha bunita mes ku un personal kla pa bende bo e ticket pa bo bai biaha unda ku bo kier. Esei ta na Fast Ticket and Branch. Eco Gas tambe ta warda bo. Eco Gas ta bende bo bo bòter di gas chikito. E ta keda na tanki flip, pasa drive thru i paga na bentana. Nan meta saka e bòter bashí, pone bòter yen pa bo. I meskos tambe patras di e planta di refresko na San Nicolas, servisio di Eco Gas tambe t'ei. I di mes kampion ta warda riba bo awor aki pa bo buska bo piskate ku tresor nan t'ei pa bo. I kòrda tambe ku awor aki mi ker a bisa bo ku. Ku Giselle Boutique, Giselle Boutique, tambe tin un, awor aki un kos, un, un, un Giselle Department Store situá den kurason di Noord, Giselle Department Store situá den kurason di Noord, ta bèk ku nan grandioso i famoso Baratillo. Pa tres dia so, tres dia so, Giselle lo tin esaki pa bo. For di dia 30 di mei te ku prome di yüni, nan ta habri di ocho or i mei te ku seis or stret. Esaki ta Giselle da Nort. Ocho or i mei te ku seis or di atardi, nan lo bai tin un surtido di hopi artíkulo ku Giselle ta brinda. Anto entre otro, saya, blusa, short, jeans, slacks, kamisa, T-shirt, sapato, kets pa mucha i hende grandi, artíkulo di kas, asesorio, lingerie, hopi buki i koi hunga. Bin probechá di e preisnan ku lo ta di un florin te ku bintisinko florin. Ganga! Awe djaranson 29 di mei nan ta habrí, tambe mañan awe kaba djaweps tambe, awe djaweps di ocho di mei te ku diesdos or i Bin pa abo gosa tambe di e baratio, ke men 30, 31 i promé di yüni, 30 di mei, 31 di mei i promé di yüni, nan t'ei pa bo ku e baratio grandi di Giselle aye na Noord. Probecha di ocho di mei di mainta, nan t'ei te ku dies or, perdon, seis or di atardi. Ocho di mei di mainta pa seis or di atardi. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Aruba, Den luna di juli, vakansi grandi, Expiritours hunto cu Facilito ta hiba bo Colombia. Si, bishita varios ciudad pafo di Bogota pa asina disfruta di naturalesa y tambe aventura, bishitando entre otro Guatavita, Ráquira, Tabio, Teño, Tequendama, Villa de Leyva, Zipaquirá y hopi mas. Lo tin diferente actividad cu transporte inclui, desayuno inclui y diferente evento, entre otro un welcome party cu DJ, un closing party cu DJ y hopi mas. E fechanan exacto lo ta djaweps 11 di juli pa djaweps 18 di juli. Nos lo ta bulando buelo directo pa Bogota y cu transporte lo move pa e diferente ciudadnan. E estadia lo ta comparti den dos ciudad, tanto un hotel campestre den Guatavita y tambe un hotel moderno den Chia. Tuma contacto cu Expiritours pa mas informacion pa asina bo tambe ta parti di e tremendo trip aki pa Colombia. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu familia. When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open seven days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Aruba Victory Extreme Fighting Championship ta anuncia djeshete pelea confirma! Un anochi cu tres title fight directamente for di Paraguay, Federico Torres ta bay topa for di Aruba, The Golden Boy Clayton Raven y nos co-main event djanochi directamente for di Santo Domingo, Carlos El Matador Matos enfrentando for di Aruba, Damian Baba Yaga Bina y nos main event djanochi, Johan Duende Cruz enfrentando Josiro The Bull Buyey pa bo mesanan VIP na D22 e parti general e ringside na tur e rits aki na Aruba. Aruba nos ta warda bo dia 29 di juni pa e evento di e MMA di mas grandi di aña 2024. Welcome to VXFC. Luna di locura, ban cas cu ne, Lotto cinco mi ta bay gane. Cumpra dos set di number haña un loco gratis. Luna ki ta loco, loco, cu Lotto cinco bo pa bo ganele. Loco, loco, ay cu ticket gratis bo por hañele. Ay ta luna di locura, Lotto cinco, cumpra dos haña un gratis. Cu Lotto cinco, ban pura, e luna aki, loco, loco nos ta gane. Ay ta luna di locura, cu Lotto cinco. Pa mas informacion bishita nos pagina social. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Hey Matilda, kon bo hañ'é? E ta bon sí. Hey Vito, kon bo hañ'é? E ta bon sí. Hey Sudi, kon bo hañ'é? E ta bon sí. E ta bon sí. Bin kumpra bo Oxi Plus na tur botika rond Aruba. Impact Hub Aruba, University of Aruba, Chamber of Commerce Aruba, and the Ministry of Economic Affairs presents OSTA 200 Incubator. Join OSTA 200 Incubator. Turn big dreams into your reality. Whether you're starting a new business or expanding your existing company, enroll to gain knowledge and get a chance to win a startup or scale up funding. Visit osta200.com for more information on how to enroll. Powered by Web Aruba NV, State Aruba NV, the Aruba Tourism Authority and TNO. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, pavers, cu bo por yena un diesinku yar of un binti yar completo, e baki ta completamente gratis! Dis yama Mister Bucket na sinku nuebe kuater tres shete sinku shete, Mister Bucket ta pasa controla si tur cos ta ok y nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na sinku nuebe kuater tres shete sinku shete y Mister Bucket ta e mas cerca di bo! Exactamente un or mas 48 minuut aki nan den studio. Un or mas 48. Mientras tanto, eh, sí, no, nos dando hopi reclamo, Patrick. Paso, a mi mainta, mi ta viniendo for di, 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 di Parkito Bos, viniendo bou, ma llega di Price Smart. Bo ta yega e Price Smart, anto nan sere caminda y nan bay abou. Polis sere, planologie. Planologia sere, nan bira nos amigo Maduro y nan sere caminda, etc. De kere pa trabou nan cuminsa tuma lugar. Bo tin cu desvia drenta Calle Emilio Cruz. Awo, na Calle Wativos, Wativos Boulevard, tambe nan tin un parti sera cierto area. Ante ora mi ta pone mi mes ta unda nos ta bay. Ke men bosnan ta sera dos ader of tin no sera e no ta sera. Esun di bai abou di Price Mart ta sera. Pero esun otro nan ta traha riba e lane anteore bo ta bo ta bo ta bo ta so awor ke bo a koi tur e trafiko bo a bai konsentr'é ariba un solo area pasobra bo a sera esun einan anto ami no sa kon nan ta traha. Bo ta sera dos ader princi sera no bo ta sera un airport bani brandweer bai abou Anto bo ta sera un lane, mi ta kere pa trabounan, mi ta kere ku e personal di Watervos Boulevard lo ta trahando, pero no tin no tin sincronisashon, sincronisashon. Nan no ta traha huntu pasobra aparentemente bosnan ta un kompania ta sera un yabanda, e otro ta sera yabanda, pega ful e trafiko, anto di mes nos ta bai hasi reakshon, nos ta bai hopi reakshon di outomobilistanan rabiá. Mi ke men ban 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 traha un tiki mas koordiná ku otro. Ban traha mas koordiná pa evitá e tipo di konan aki. Esei ta e reakshon ku nos ta hayando i nos tin ku trese pa e komunidat di Aruba ku no ta muchu kontentu ku loke ta pasando. Waterfalls Boulevard nan a sera un pida, un dje un dje un dje leinan, anto tráfiko ta mal pegá i plus nan a sera esun banda di brandweer bai abou. E no ta bon. Wak e. A bira un norma 50 minuut awe mainta Elmar ta tin un reunion urgente nan di parti sindicato sta. E sindicato sta ta defende un grupo di miembro trahadornan den e compania di distribucion di coriente Elmar y den e caso ki Diego de Cuba tabata su mes einan el a duna gerencia un ultimatum pa yega na un solucion y segun Diego de Cuba si na Elmar E direktor no kumpli ku e ultimatum anterior i ta anunsiá djawe kaba ku por spera akshon. Y esaki no ta un problema cu nos ta bin ta gritando den gerencia su horea, ta nos ta bin ta gritando e cos aki pa años den horea di gerencia y tin hopi problemanan mas andando vooral den field cu mester di atencion urgente. Y esaki nos a trece na oido di gerencia di Elmar tambe nos a bisa nan si no bin solucion ta bin accion. Pasobra awor aki nan bo ta wak cu hopi culpa ta wordo tira ariba e trahadornan, e mantencion no ta bon. Anto nos ta bisa e trahadornan no tin culpa di cos aki. Si bo ta coge un trahador bo ta pone traha overtime dia den dia afo pasobra bo falta di personal. Bo ta saka hendenan for di field, hinka nan den otro departamento, bo ta keda short di personal. Anto bo ta kere ku e trabounan aki por wòrdu kumplí ku nan, ku e kantidat minimal di hende ku bo tin riba field, bo ta mal ekiboká. I nos ta splika nan, nan tin di tene kuenta ku hendenan ku ta bira malu, bo tin di tene kuenta tene kuenta ku hendenan ku ta bai di den di vakashon. Tambe nos ta trese dilanti awe e situashon ku manera bo sa durante e temporada di covid, E trahadornan a entrega bastante placa. Y nos a bisa cu e trahadornan di NV Elmar e e cantidad di placa cu nan a entrega aynan, nos a haci un apelacion ariba gerencia di NV Elmar pa entrega nan e placa bek. Awor hopi hende ta bisa dicon. Wak, ora e cos akinan, e pandemia a dal nos, nos a comprende e situacion y nos a coopera y e placa keda paden pa por si acaso si NV Elmar a cay den situacion penoso y lo mester a usa e placa eynana, pero durante covid NV Elmar no a perde niun debchi. NV Elmar no a perde niun cent, al contrario mi ta kere nan a gana mas placa cu nunca. Anto kico ta pasa? E locual cu hendenan aki a entrega, nan no haya nada a cambio. Anto tin otro companianan di estatal na Aruba cu si a haya, nan a haya dianan extra di vacacion, o manera tin di nan cu ni placa a wordo kita for nan. Anto nos ta bisa pakico e trahadornan di NV Elmar mester wordo castiga asina ki nan duna hendenan nan placa bek. Bo di duna hende, ami ta kere niun utilities, ningun gobierno, ningun minister por por bai nenga esaki. Si NV Elmar a sufri perdida y mester a usa e placa kidanan ta otro storia, pero esaki ta todo lo contrario. Un otro punto tambe cu nos a discuti ariba dje ta un fondo di spaar cu mester a wordo lanta pa e hopi tempo caba. Nan tin un aña ta sukkel cune y nan tin fin keda cla cune, tambe nos a trece padilanti. Dus, pero mirando e e situacion cu tin ultimamente cu Oriente ta bay aki aya y pa sali na defensa tambe di e trahadornan di NV Elmar, e hende aki no por haci milagro, nan ta haci nan maximo esfuerzo. Pero ora bo tin un un gerencia cu ta terco, cu no ta tende ora cu cu sindicato y ora bon nos delegadonan, e dosnan cu ta traha hunto cu mi aki ta e hendenan cu ta traha den field. Ke men si nan bisa bo, tende ki einan nos tin problema, einan nos mester solucion, bo tin cu scucha y trata na yega solucion. No bay schuif e problema bo di nan bisa si, bo tin bo leidinggevendenan, nan mester a zorg pa e cos y bay mas miho. Pero si nos ta si nos ta trece e problema kinanan cada bes cu nos bini reunion cu NV Elmar, anto no tin oido, anto e cos aki por E por kondusí ku ta yega un momento ku e trahadónan ta bisa, Bo sa kiko te aki nos a yega i nos ta bai akshon, akshon di protesta. Anto esei nos a informá NP Elmar awe tambe i nos a informá nan tambe ku nos ta bai solisitá un reunion ku e minister enkargá, minister Glenbert Croes, ariba e situashon aki pasobra nos ke wak solushon. Pasobra mi ta bisa atrobe, manera nan ta bisa na hulandes, praatjes vullen geen gaatjes. Praatjes vullen geen gaatjes. Asina Diego de Cuba bisa awe ku su kabei mas preto ku nunka. Amo Diego, ki ora bo pasa un par di luna sin papia i ora nos mira bo bek bo kabei ta preto preto. Amo, ta bisa bo no. Diego de Cuba ta presidente di Sindikato Trahadornan Arubano, sta, i e ta bisa mas leu tambe ku E problema of un di e problema, bo no mester bai te Merca busca un compania pa bin bisa bo kita bo bo problema pero skibi na ingles. Pasobra nos tur sa na papiamento caba kico e problema ta na Elmar. Djariba te abao nos tur sa. Bon, e director probablemente no pasobra e no tin conocimento di e materia pero tur hende den Tico Koolman, Van der Linden tur sa e problema den Elmar. Nos no mester niun hende di afó bin bisa nos. As a matter of fact, nan no por sa tampoco. Pa nan, pasobra, laga mi splika boso un ko. Niun kompania pasa un audit den dos dia. E no ta eksistí. Bo ke bin audit Elmar, e ta dura bo simannan, luna, promé bo por keda kla ku un audit. Bin dos dia bin audit, un opstel bo bin skibi na ingles, hink'é den AI pa e keda nèchi, anto duna Elmar kobra nan hopi plaka. Pero e problema prinsipal ku tin awor, Mester di trahadó. Si bo ke hasi loke ministro ta papia, loke utilities ta bisa, mester, awor si nos ta bai hasi onderhoud. Ku kua trahadó? Ku kua man? Ke men ora bo bisa A, bo tin ku bisa B. Pa bo bisa mi ta bai, awor mi ta bai drecha tur ko, mi ta bai hasi trabou di mantenshon por fin, bo mester tin dos komponente. Mano de obra, esta mekániko, téknikonan, hendenan studiá ku konosé e materia. Dos, bo mester tin plaka. Pasobra pa bo paga mas hende, sea bo ta bai outsource na kompania privá, bo ta bai empleá mas hende na Elmar, bo mester sèn i bo mester e material. E e hèrmèntnan i material, e kabelnan, konan ku bo tin drecha. Segun e direktor, tin backlog pa trae kon despues di pandemia ku ta tarda seis, ocho luna promé bo por haña material na Aruba. O kisas e direktor, pasobra mi a komprendé ku Elmar pa hopi aña tabata kumpra pa sierto kompanianan na Merka, Ora e director a bin, el a cambia pa busca un compania cu e tabata cumpra como magazijnmeester na hospital. Dus el ba cambia bo suppliernan. O si tur tempo e otro suppliernan tabata entrega na tempo, bo ta bay cambia e pa bo supplier cu bo tin un bon relacion na hospital, anto bo ta dura seis, ocho luna, anto ahorita bo ta problema no ruman. Ahorita bo mete problema. Pero cardinal falta trahador den Elmar. Nan ranka un pal di lus, awe mes atrobe nos a kabe haña un potret di un pal di lus ku a kai einan. Dus ta kosnan ku bo tin di aktua ariba nan. Anto por ehèmpel si e hendenan ki ta trahando den field tin shutdown, mester kòrta koriente aki ku aya pa hasi trabounan di mantenshon, eseinan mester kontinuá. Pero bo por minimalisá lokual ku tabata pasa últimamente si bo tin mas hende den field pa zòrg pa e mantenshonnan ku mester tuma lugá. Bo e hendenan aki no por kibra hero ku man, nan por dobl'é. Pero di otro banda bo ta bisa no ta prudente tambe pa bo laga e hendenan aki keda traha overtime pasobra ta yega un momento ku nan ta crash. Bo mane i aparte ku bo ta bo ta usando nan pa traha overtime I si bo bai wak, si bo laga e hendenan aki traha dos, tres overtime mes pa siman, bo a violá lei laboral kaba tambe. Aparte di esei, e hendenan aki ta koperá kompletamente ku e kos akinan, pero nos ta komprondé e tin hopi kos ta bayendo schots en scheef den den Elmar i nos di sindikato sta ke drecha òf zòrg pa drecha e situashon vooral p'e e trahadornan di NV Elmar. Pasobra mi ta bisa ku nan tin derecho pa por ehersé nan trabou na un mihó forma, pero e manera ku kos ta bayendo awor aki nana e ta kompletamente faislá. Dus nos mester trèk e liña stret. Tokante di e hendenan ku nan mester tuma den servisio esei ta akut. Ke men esei si nan por buska e hendenan awe mes pa pone. Kuantu hende nos ta papiando akinan? Nos ta papiando di por lo ménos seis hende den field. Pero anos a konsehá nan pa tuma mas ku dies. Pasobra kiko ta pasa, bo tin hendenan ku aki un par di aña nan ta bai ku penshun. Ma komo nan ta ei mas, dus bo mester kuminsá reemplasá nan i kòrda bon e trabou di di un lineman, e hendenan ku ta traha, ken ku drenta, no ta importá ki estudio bo tin, bo tin ku siña e trabou. I te hendenan ku tin aktualmente den servisio te hendenan ku tin di bai eduká bo den e trabou i nana i ta lokual ku un proseso ku ta bai tuma bo entre dos aña pa tres aña sigur pa bo kohe eksperiensia. Ora bo traha riba nan den e baki nei ku hoogspanning no ta wega, ta trabounan super peligroso i i kòrda bon bo bida ta kore peligro tambe algu bai fout bo sa kiko di pasa kaba. Dios spar Tur e hendenan pero mi ta bisa bo mester e kantidat di personal pa bo por ehersé e trabou manera debe ser, bo mester e kantidat di ekipo, ekiponan apto ku bo por usa den field. No bai buska un outo, un pikòp di luho ku bo ke bai traha kuné den field, pasobra e no ta sirbi bo ni nada. Anto e kosnan asina kinanan pa lokual ta e kantidat di empleadonan ku mester tuma den field, Mi ta kere ku gerensia a komprondé i nan a bisa tambe ku nan ta bai traha awe mes riba dje i ban spera ku a korto plaso nan tuma e kantidat di hendenan nesesario pa traha den field pasobra e mantenshon ariba e ret di koriente na Aruba ta grandi i nos sa nos pais un krese bira mas grandi. Pero kòrda bon, a bin mas negoshinan, a bin mas kas aserka ke men bo ret di koriente a bira asina grandi, ya bo tin di planifiká kon bo ta bai hasi e mantenshon i e no ta wega. Pasobra nos ta biba riba un pais ku e nos amigo mas grandi ta salpeter, anto bo tin ku mantené e e red di coriente bibo en ta dushi tampoco pa cada bes coriente ta bay bo sa anto barionan ta keda sin coriente ah no ta culpa di e trahadornan bo anto nos a splica gerencia cu nos ta sinti cu e maneho ta laga di desea ke men e ribanan den top tog e ta laga di desea y nos no tabata mucho contento bo e na mesa tambe pero mi ta comprende gerencia a comprende nos mensahe bon cla y si no bin solucion ta bin accion. Esei ta Diego de Cuba, presidente di sindicato sta den e ta defende trahadornan di Elmar y manera nos por resumi e ta bisa cu e fayonan di coriente no ta pa culpa di e trahadornan pero nan ta sinti of e me ta sinti cu e maneho den NV Elmar ta laga di desea. Por ultimo, un di e temanan cu tambe Diego de Cuba a atende awe ta e falta di truck. Makina bo cu pa henter Aruba, ora coriente bay asina ki anochi, ta un truck tin. Un truck! Y manera nos a experiencia poco di, coriente bay tres bia tras e otro den un dia. Ke men un di material, paso e placa pa cumpra truck a caba ora cu bay cumpra Ford Mustang electrico pa e director por core un auto cu nunca di su bida e por a paga tempo cu e ta magazijnmeester na hospital. Nunca! Pero ora el bay al mar, awor e ta abusa paso ta placa di pueblo, compania monopolistico, bo no tin choice, bo no por bisa bo sa kico, mi no ta bay kinan, mi ta bay nun otro, bo tin cu tuma esey. Anto e ora bo ta bai abusá. Mira un outo ku e hòmber ta kore aki, un ko limited edition, Anthony Iroskin edition, Ford Mustang anto di koriente. Mi ki men, ta kon loko nos ke bira riba e pais aki. Anto despues e ora ku Hulanda bisa mester bin ku lei di LNT nos ke rabia, e ora nos ke sapateá. Pero tin bia nos por ta bon abusador. Pasa e plaka unda di bo. Si ta doño di negoshi abo ta tarda bo a kumpra outo asina karu bo por pag'é. Bo por pag'é, pero otro ta paga. Anto bo tin abusá. Pero ta bon Anthony. Mientras tanto bo trahadornan ku no ta kore den outo karo di Mustang, nan ta manda bisa bo ku ora bo tin un chèns, chèk e trùknan, pasobra nan no tin trùk pa por hasi nan trabounan. Ekiponan ku falta, trùknan ku falta. Awor ki nan tur hende sa, awor ki nan un trùk El Mar tin den storingsdienst. Storingsdienst di San Nicolas ta morto. Keme kiko ta pasa? Bo tin un trùk so di storingsdienst ku tin di cover full Aruba. Bo tin e kantidat di trahadornan den field awor ki nan ku tin di cover full e isla. Esei no ta posibel. E hendenan aki no por hasi milagro. Nan ta hasiendo nan esfuerso máksimo. I e red di koriente aki na Aruba e no a bira mas chikito. E pais no a krese pero e red di di koriente riba e pais aki nan a bira grandísimo. Bo no por sigui ehersé e trabounan aki ku mesun kantidat di trahadornan ku bo tabata tin na aña 98. Anto esei ta e kaso, nos bisa nan wak, bo mester tuma mas personal den servisio, e koki ta urgente. Pasobra kòrda bon, e personalnan ku bai tuma ora kinan, bo tin di bai siña nan e trabou tambe pa nan por bai hasi e trabou. E trabou ei riba nan den e pal di lusnan aki na haltu nei no ta nada fásil. Bo komo trabou peligroso i trabou hopi iresponsabel i hopi biaha ora nan subi riba pa hasi un trabou, ora nan yega riba nan ta keda sorprendí ku mas trabou ku nan tin ku hasi. Pasobra kòrda bon, aki na Aruba nos ta rondoná di lamá. I esei ta salpeter ta come ta come nos. Dus esei nos a splica gerencia di NV Elmar awe, ya San Nicolas mester rebiba San Nicolas bek tambe, e oficina di Elmar na San Nicolas mester bin un un oficina e storingsdienst mester reactiva, mester bin cu mas ekipo, falta ekipo. Bo comprende ke en bes di bo ta busca auto di luhonan, en bes di bo ta biaha cada bes, Zorg pa bo tin ekiponan ya in place pa hendenan aki por ehersé nan trabou manera debe ser. Ya, bo tin trahadornan ku tin ekiponan ku tin tres aña pará. Un trùk tres aña pará. Bo ta bisa, ay, bo no tin plaka pa kumpra e ekipo òf pa pa drecha e ekipo nei. Tres aña pará, bo ke ben bo ta serio. Anthony awe baña Diego riba bo riba bo stupi y keremi Diego ta e tipo di sindicalistanan cu bo no kier nan riba bo stupi paso nan ta bin pa keda nan ta bin staciona y e no ta bay ke men awor bo tin cu bay handle aparte bo tin cu bay handle gobierno pueblo hendenan rabia. Awor bo tin bai atendé ku sindikato tambe, pasobra bo trahadónan tambe ta protestá. Bo trahadónan no ta kontento ku bo maneho. Awor sindikato a bin bisa bo den bo kara ku bo ta sirbi. Bo ta kumpra outo pa bo kore ku no mester, kore bo mes un outo, pero e trahadónan tin mas ku tres aña outo dañá, outo kibrá, nan no tin ekipo pa traha kuné. Laga nos ban mira, pero manera bo a skucha kaba no. El a anunsiá ku e ta pidi un minister ku e ta pidi un reunion, un oudiensia ku minister Glenbert Croes. Awor, Anthony mi no sa si bo sa, pasobra bo no tin kaya, pero laga mi na bo un un tip gratis, sin ku mi ta kobra bo. Esun ku ta kobra bo ta e otro kompania. E Diego de Cuba tin mihó relashon ku Glenbert ku bo. Skucha bon ki mi ta bisa bo, Anthony. Diego de Cuba di sta. Tin hopi mas i mihó relashon ku e minister ku abo mes. Ke men ora Glenbert skucha ku Diego ta rabiá i ku tin ku ta bin posibilidat di akshon na El Mar pa motibu di mal maneho, bo ta bai topa ku Glenbert kara kòrá. Kòrá kòrá. Anto eri bo tin bo sa kita kiko ta spera bo. Ke men regla bo asuntu mi bròder paso kòrda bon ta aña elekshon. Ora bo pone e polítiko bou di Preshon, e ori si ta bin akshon. Kòrda mi palabra. Mientras tanto Digicel ta anunsiá ku den nan kampaña di Digicel Summer Cash Splash tin e promé ganador, un pabien ta bai na Zuriel Yarzegaray. Zuriel Yarzegaray El a gana, e ta e prome ganador di mil florin. El a gana mil florin. E ta un cliente 20 aña caba cu Digicel y e ta keda feliz ora cu el a haña e yamada di sorpresa pa informa cu Zuriel Yarzagaray ta ganador di e prome mil florin di Digicel. Esaki ta e campaña di Summer Splash Cash, ke men un ko completo pabien pues na Zuriel Yarzagaray. E. Tambe probechando mi ke manda un palabra awe, mi ke bisa algo ki nan awe tin un mega super bon noticia pa Aruba. Shanaya Howell, koredor di elite a logra su soño y marca un otro historia den e deporte di BMX, korementu di bicicleta. Shanaya a logra e puesto pa Olimpiada 2024 na Paris den BMX. Esaki sigur ta un bon noticia no solamente pa Shanaya y Pedro, ku ta su coach, pero Komité Olímpiko pa tur su sakrifisionan deportivo, pero tambe pa Aruba kompleto. Shanaya semper representá Aruba den gran forma for di edat chikito te ku awo ku e ta un profeshonal. Shanaya ta e promé persona tambe pa trese un título mundial den deporte pa Aruba. Shanaya kier a gradisí Dios Tata pa su talento i tur bendishon. Pedro, su trainer i coach, Komité Olímpiko Aruba i espesialmente señora Nicole Hoevertsz ku por sierto Ta un role model di Shanaya. Na Aruba Wheelers Bond, AWB, Streetwise, Velocity Cycling Team, Dance dot com, tur e team Ian Johnson y Ian Johnson y Jill Maduro, tur sponsors y supporters for di tempo ke tabata chikito te na grandi, su fanaticonan y tur media, specialmente binticuatro ora dot com y sin falta sigur su famia completo. Nos ta manda un palabra di papien awe pa Shanaya y desea Shanaya tur clase di exito na e Weganan Olimpico e aña aki binti 24 na Paris na Francia. Pabien Shanaya. Den otro informe, na e parti final di dos or mas dies minuut, nos tin cu informa bo cu un rato pasa, mas o menos un dies unor, Gerlin Croes, miembro di Parlamento Independiente, den a dicidi di yama un conferencia di prensa cu caracter di urgencia dilanti di Parlamento, na unda cu el a hiba palabra y a cuestiona e rol di Arulex, esta e abogado Anthony Ruiz y Modic y Papa, nan rol rond di varios entidad, hotelnan etc. Cu tin di haber cu gobierno di Aruba of e gobierno actual di Aruba. Paso ora cu bo bay wak ta dicon Minister President di Aruba tin asina pura p'e ley aki pasa awe? Three Rivers Real Estate, doño di Secrets Hotel of Real Estate esun encarga pa traha Secrets Hotel, Managing Director Arulex Trust Services. Ke men no solamente Minister President ta crea awo un compania bou di utilities cu tin cu bay presta 148 miyon dollar cu su Famia, abogado, ta prepresentá Utilities i ku tin ku bai gana su komishon riba e préstamo di 148 mion dòler, pero tambe Hotel Secrets, no mas i no ménos ku e mes ta doño di Hotel Secrets. E mes ta managing director di Hotel Secrets. Ke men pueblo tin ku dunele kuater mion pa sluit aan Hotel Secrets riba e sistema di RWZI pa su hotel por habri. Paso esei ta e realidat, ku kada negosashon ta e ta bai gana e komishon. Pero e kos no ta kaba einan ainda. Paso ora ku mi a sigui hasi mi huiswerk, mi ta bisa pero tin mas kos ta pasando. Dikon e ta pusha asina hopi pa e lei pasa? No ta solamente Secrets tin ku habri, pero ora ku nos bai wak, E tambe ta parti di okashoná e problema i e peso ku RWZI mester karga pasobra e ta papia di kamber di hotel, pero e no ta bisa ku Arulex Trust Services ta managing director di Iberostar tambe. Ke men einan tambe e tin un komishon pa haya. Ke men pura shownan, boso tin ku pasa e lei pasobra elekshon ta otro aña, anto mi tin ku gana komishon riba e 148 mion ku mester bai fia. Mi tin ku gana komishon di mi deal ku mi Hotel Secrets tin ku habri, pero tambe mi tin ku gana mi komishon pasobra mi tambe ta managing director den Iberostar Hotel. Anto e kos no ta kaba einan ainda. Kòrda, Iberostar Hotel na 2019 den su kontestashon pa señor Marco Berlis durante su preguntanan e ta bisa Iberostar a ofresé pa tuma e kompania, dus tuma e proyekto over di Impact Holding NV. Ke men diripiente su famia a haya un oportunidat pa tuma un hotel over i nan a tum'é. Ke men e mes tambe ta kousante di e problema ku RWZI, pero e ta buskando manera kon pa traha su mionnan kuné. E kos un kabi nan ainda. Paso ora ku nos bai wak den su kontestashon na señor Berlis, e ta papia tambe di e overname di e proyekto di Tierra del Sol ku mester wòrdu bendí. I diripiente a bin un kompania ku yama Ibersol ku lo ta willing pa tuma esaki over. I ora ku bo bai wak ken ta doño di Ibersol tambe, Arulex Trust Services ta doño awor aki nan tambe di e proyecto pa desaroya mas hotel na Tierra del Sol. Ibersol Construction no solamente nan ta doño dje proyecto, pero nan ta construye tambe. Ibersol Construction and Co. Managing Director, Arulex Trust Services. Anto, si bo ta construi un hotel, bo tin mester tambe hende pa traha na e hotel. Ke men i nan tambe bo por gana plaka. Ke men, kiko nos ta hasi? Nos ta lanta un kompania, Ibersol Human Resources tambe. Ora ku nos wak ken ta managing director? Arulex Trust Services NV. Ke men, ora ku bo realisá ku Raad van Advies ta bin bisa bo, boso no a presentá un plan tékniko, boso plan finansiero no ta duidelijk, Dor di privatisá RWZI sak'é for di DOW al kontrario di baha e gastunan di operashon i personal, awor aki nan e gastunan ta subi ku 150%. Ke men, pakiko bo ta bin bisa mi ku bo ke privatis'é si na final di dia bo no ni sa ainda kon bo ta bai oper'é, bo no tin e hendenan pa oper'é i alabes tampoko no ta duna ningun splikashon kon bo ta bai haya e finansiamentu di 148 mion. Pero lokual Minister President no ta bisa ku tur esaki ta na su fabor. Tur esaki ta pasobra ku e ta manehá, e ta managing director di Hotel Secrets, e ta managing director di lokual i no i no lag'é bin bisa bo ku e ta e no sa ken ta Arulex, pasobra si boso mester un kopia, mas saka akinan tambe e historisch uittreksel di Arlex Arulex Trust and Corporate Services. Anto manera ku boso tur sa, tempu ku esaki e kompania aki a wòrdu lantá, E tawata doño tawata Hendrik Seferino Cruz y diripiente december 2017 ora cu gobierno a sinta anto cu e ley di financiering politieke partijen a wordo aproba e meneer aki a distancia su mes como director y el a laga otro persona tuma over como director pero na final di dia locual cu e minister president aki ta haciendo cu Aruba ta no solamente endeuda Aruba pero tambe trahando miyones y miyones y renqueciendo su mes Pa ora ke kaba i baha komo minister president, e orinan e ta trankil di dje, el a bai kas. Ami tambe por sinta pinta kuadra na mi kas si mi sa ku mi ta djis bai trabou, anto fix mi leinan pa mi traha mi mionnan. Esei ta e realidat ku pais Aruba ta bibando aden i ami a bisa bon kla un rato pasá den e sala di parlamento aki, ami no ta sostené korupshon. Ami no ta sostené korupshon. Esei ta Gerlin Cruz su palabra un rato pasá pafó di parlamento. Gerlin, pero mi tin un notisia pa bo. Bo check. E si si tanto Evelyn Wever Croes ta bisa ku su tata Hendrik no tin nada di haber mas ku Arolex. Check un rato den korte pasobra segun mi tin un kaso andando di e kasá di Randy Cruz. Randy Cruz ta doño di Astoria Restaurant. Segun mi su kasá Ta den un kaso sivil kontra Hendrik Cruz i Arulex pa e edifisionan. Pasobra kòrda edifisio Arulex na Eagle, ban di Fatima i tras, nan bend'é ku un hindú ku pa traha skol, ku skol médiko. Wèl e gebou ei no ta di Modik òf e gebou ei e tempu di Modik no ta landa den miónes ainda. Ta kasá di Randy yud'é. Awor el a koh'é bend'é lubidá di ken e plaka ta. Nan ta den korte. Ke men Hendrik Seferino Cruz no ta dje leu di Arulex. Pero mi ta warda e kaso bin padilanti paso ta kere ku e famia Cruz a ripará ku nan no tin nada na Modik ni na Cruz Wever en Ruiz. Anto bo mag skohe i bo mag rei adiviná ken ta su abogado. El a buska abogado sin fat pa represent'é. Pasobra bo sa sigur ku tin politik den wega aki. Pero nos lo sigui e kaso ei spesífiko tambe di serka. Pero nos a puntra, òf un kolega di prensa a puntra Gerlin Cruz, kiko abo ta kere anto Gerlin ta e relashon entre Cruz Wever Ruiz Arulex i Evelyn Wever Cruz? Pasobra den pasado el a bisa ku e no tin nada di haber ku nan mas. Ma ku oficina su nomber hibando Ruiz pa respet, mirando ku Cruz ya tin dos aña ku no ta forma parti di e bufete i Wever ku a muri na aña 2007, ku pa respet e nombernan ta wòrdu sigui usa riba e bufete. Ah, pa respet. Ok, no, en todo caso nos lo mester wak, onderzoek lo mester determina si e respet ei tambe no ta nifica cu e no tin ningun beneficio financiero al final di dia pa e persona concerni. Cu no tin un lazo ni di interes ni di shares di Arulex Trust. Ok, no, Reynaldo no tin cu prueba esaki. por a mira ku tin un manera un schijn, un persepshon ku tin un konflikto di interes entre e ofisina ku ta enkargá e bufete di abogado ku ta resortá na señora su tata. Bo sa, Marco, mi tata, Hendrik Croes, tin 81 aña i e ta ku penshun. El a stòp di traha basta tempu kaba. Anto mi ta kere ta yega tempu pa hendenan ku no tin argumento stòp di involukrá hende drechi i rekurí na tipo di akusashonnan di e forma ei. E ofisina yama Croes Wever Ruiz. Croes ta pasobra Hendrik Croes a inkorporá, a lanta e kompania aki mas di sinkuenta aña pasá. Meneer Wever, den felis memoria, a fayesé na 2007, a inkorpor'é huntu kuné, e tempu e tabata Croes Wever. El a fayesé na 2007 i ainda ta karga su nòmber. Ke men echo ku tin un nòmber ei den, Wever no ta di mi, ami a kasa ku Wever hopi despues, pero echo ku tin e nòmber ei den no ke men ke ta aktivo i tur hende sa ku mi tata no ta traha mas na e e ofisina einan. Pues e schijn ei ku ta wòrdu duná, esei pa un motibu kaba no ta korekto. Hustamente pa evitá e e diskushon riba konflikto di interes den un pais relativamente chikito na Aruba, kaminda ku e fam Cruz ta paresé mayoria, e e fam ku mas ta aparesé kinan na Aruba, òf un di e famnan ku mas ta aparesé na Aruba, pa evitá e tipo di diskushonnan di e nivel infantil ei, a bin ku corporate governance. I mi ta kere ta importante pa nos tur, bo sa, para tras di esaki, pasobra si bo wak mi fam, por ehèmpel Cruz, ku ami ta hopi orguyoso di dje, bo ta haña den avp tin Cruz, bo ta haña den tur partido kasi tin Cruz. Ken bo no por bisa nesesariamente ku pasobra tin un Cruz un kaminda e ta famia òf bo ta privilegi'é. Ta bon anto. Ta kon mi mi bisa tur cruz di Santa Cruz. Anyway, pero nos a puntra tambe ori, ok, ori Gerlin, si acaso bo ta kere ku tin un conflicto di interes entre Evelyn Wever Croes i Anthony Ruiz of su su bufete Arulex Croes Wever en Ruiz of Arulex Trust, Bo tin pensé hasi algo, bo ta bai Ministerio Públiko, bo ta bai entregá un keho, kiko bo ta bai hasi? Ke prueba aki? Bo ta bai hasi un denunsia na Ministerio Públiko di e kaso aki? Denunsianan ya kaba a sosodé den pasado, pero mi ta kere ta momento awor akinan ku pueblo tin tur e pruebanan pa un biaha mas por inisiá e mesun proseso ku a inisiá kaba den pasado. Den pasado mi sa ku ta ta tin deklarashonnan di Openbare Ministerie unda ta bisa ku no Nan no ta konsiderá esaki un akto di korupshon òf enrikesementu. En todo kaso, si e sistema hudisial no ke hasi su trabou, mi ta kere pueblo sí tin ku hasi su trabou un nèks elekshon. Pasobra ta imposibel ku bo ta bin awe eksihí mi òf pidí mi pa pasa un lei ku na final di dia ta na fabor di enrikesé i no ta bai solushoná e problema ku nos tin. Esei pues ta e Gerlin Cruz obviamente hopi disgustao y hopi rabiao. Bo puntra mi pero dikon e ta rabia? Paso awe tin tratamento di e ley di RWZI, e ley di e riool water zuiveringsinstallatie ku nos tin tres di nan na Aruba, nos tin un na Bubali, na Bubali Plaza, nan dilanti hotelnan, nos tin un na Barcadera, na bani na Parkietenbos, bani e dum di Parkietenbos, y nos tin un na Zeewijk na San Nicolas. Ta centronan di purifikashon di awa, bo ta awa di riool, awa di pos ta bin, e ta purifik'é i e ta saka un awa ku no ta potabel, bo no por bebé, pero awa bo por usa pa irigá, por ehèmpel na Tierra del Sol òf na na Divi Links, bo sa pa tereno, pa muha mata, pa golf course, etsetera. Tin un problema ku e planta, e planta ta hopi bieu i no por prosesá e kantidat di awa ku ta bin i mester bai hasi invershonnan multimionario pa drech'é. Raad van Advies ta konsehá gobièrnu no pasa e lei manera ke ta, pasobra pakiko bo ta kita efe web? Si DOW no por maneh'é, duna web. Asina Raad van Advies ta konsehá, no ami, Raad van Advies. Duna web. Web ta eksperto den awa. Nan tin plaka, nan tin konosementu i nan tin ekipo. I web ta un kompania privá, ke men si web mester kumpra, sa awor ke e problema ta por ehèmpel, si kibra algu na RWZI, DOW mester bai financian, mester saka un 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 kasi bo mester buska tres oferta, bo mester bai financian, bo tin ku bai chek ki dia financian ta haña su gana di paga e e leverancier, e kompania no bo ta bai kumpra bo bo material i awendia no tin kredit mas, ora bo paga e ora bo ta haña bo produkto, foral ora bo ta kumpra kon na merka afó. Anto e prosesonan aki ta tarda. Kaminda ku web. ku ta wòrdu manehá independientemente komo un NV ku su mesun presupuesto i e mes ta dirigí su sèn. Web al kontrario ta swipe un credit card e ta kumpr'é despues tres dia e produkto na Aruba. Ke men laga web atendé. I web ta un dochterbedrijf di gobièrnu of un kompania di gobièrnu. Pero no ke duna web ke lanta un otro kompania ku ta bai bou utilities. Obviamente nan tin un hende ta bira direktor, un hende gana plaka, mester bai fia sèn p'e koki. Nos nan ke lanta un kompania, anto e kompania ta bai fia sèn. Anto esun ku ta representá utilities ta Cruz Wever en Ruiz. I esun ku ta buskando e sèn ta un hende, Alwin Lin, ku ta sali for di Cruz Wever en Ruiz. Ke men, come on guys. Mi ke men bosnan por hasi po, bosnan por hasi boso konan. Pero boso boso bo ta hasié den kara di hende asina, ke men boso no tin bèrgwensa mas. Zomaar den kara di públiko. Boso ta enrikesiendo boso mes. Tur hende mir'é, pero tur hende bira kara wak manera, no, no, mi mi ke ta mal ku gobièrnu. No, no, mi mi ke reperkushon polítiko, mi ke pa nan persiguí mi. Pero un hende ku bin bisa kon aki shonnan, e ta gewoon den bo kara. Anto esei Gerlin Cruz awe a purba eksponé ku, karamba, nos mester pasa un lei urgente awoki pasobra e hotelnan ta keda kla den december. Pero boso ta bo wòri ku Iberostar, ku Secrets, ku ku hotelnan nobo ke me esun ki tambe banda di Rio i nan nobo, banda di Divi ku Rio ta Sint Regis ku ta bai keda kla e haña aki tambe. Pero E bottom line di cual Gerlin a trece awe, e ta bisa gobierno tin urgencia pa keda cla pasobra tin hotel nobo ta bin, pero e ta bisa bo cu e hotelnan nobo ey te mesun bufete Arulex Trust ta director di mayoria di nan. Corbono, Seekers no ta cla. Cada pasa tanto tempo Minister President ta bishita nan eynan. E hotel ta ni cla, Evelyn Wever Croes a bay te Cerro Colorado bay un presentacion. Wak kon leu e hotel ta. Ta impresiona. Otro biaha nan ta bay cerca dje su kantoor. Ken ta na huis? Pero Embassy Suites cu no ta na Croes Wever en Ruiz e no tin e honor ey. Te awe haña bishita ni un biaha di Minister President. E doño manda Minister President diesinco email supliké pa yud'é. Mustr'é riba cuanto problema ta yanda cu su inversion pasobra gobierno no ta keda cla cune. E no ta haña ni contesta. Cora bishita. Pero e ora ki prueba mas bo mester cu si bo no ta na Cruz Wever en Ruiz bo connan no ta lora. Bo ta comprende ki men ta duidelijk loke Gerlin ta bisa no ta un mentira. Den pasado Melvin Tromp di avp ken pas descanse defunto Melvin a entrega keho na Ministerio Publico contra esaki OM a bisa no no mester lag'e no haci'e e ta ok. Anto Renato tum'e como un license to kill. Pero Nos lo sigui e kasonan aki di serka pasobra ta tur dia kon ki ta bin i mi ta kere e reunionnan di RWZI ta bai kontinuá. Mi no sa si ta bai keda kla awe pero e reunionnan ta siguiendo i nan a kuminsá mainta. Sorpresivamente Evelyn Wever Croes no ta den sala. Ami no sa dikon nan a yama e reunion awe pasobra segun ami Evelyn Wever Croes no ta na Aruba ainda. Òf e lo yega awe el a bisa ku mañan e lo t'ei. Mañan e mester tei, pasobra e ta manda nan den WhatsApp invita hende pa bin mañan djabièrnè wine and cheese na sede di mep pasobra el a hasi diesinku aña den politica. Dus tin wine and cheese, plaka tin, carbono. Zij is niet zomaar iemand no. Anto, pero awe nan yama e reunion y ora di Glenbert Croes, minister Glenbert Croes y minister Ursell Arends ta den Staten pa representa gobierno. Ami ta kere nan di den pa keinta banki te ora Evelyn yega Aruba pa e mes bin Staten bin kabi pasa e ley. Pero nan ta den y pa mas o menos diesun ora y algo nan a schors e reunion te despues te awor ki segun mi dos ora y mei e reunion lo continua. Esey ke men ku tin ta kere nan ta gana tempo pa wara Minister President yega pa bay Staten mesora. E tabata na Antigua pa un reunion hunto ku Pik Pisas y di Kòrsou y tambe e delegacionnan di Hulanda pa un reunion riba si como ta clima of algo. Pero ban mira con esaki lo desaroya awe. RWZT no ta supose ta un problema pero manera mi ta mira e ultimo siman aki cada cos un chinchan un cos ta bira un problema den coalicion. Ke men nos coleganan ta den sitio manera bo a ripara aki rato bo ta bay mira riba 24 ora diferente declaracion. Bo ta tin Gerlin Cruz, bo tin Marisol Lopez Tromp, bo tin Mike de Meza. Tur ta saliendo pa duna nan comentarionan riba e situacion di e ley di RWZI. Ainda no sa kon ta pas'é. Na kuminsamentu nan a bisa kobra den ID card. Ora bo ta bin Aruba bo tin ku yena un ID card, awel e den nan ke kobra bo 35 dòler. Obviamente tin un tussenpersoon ku ta bai un komishon di 35 dòler. Probablemente esun ku ta trahando e app. Mester tin un tussenpersoon. Anto e rais a bisa no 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 no. Ban kobra na e hotelnan, na e Airbnb, na e timeshare, kobri nan. Aparentemente miembronan a bisa ahata ku nan no kier, nan no ta kontento. E no, nan no, e koi ta bai ta hopi sèn, onbegonnen werk i e ultimo ku bo tende ta ku hotelnan ta pidi pa kobr'é tòg den ID card. Ke men no so sa si nan ta bai logra, pero esei ta un di e petishonnan pa hink'é tòg bèk den ID card. Pero segun mi Aruba Tourism Authority a deskonsehá esaki. Ke men bisando bo esei. E koki no ta kla. E por bai links, e por bai rechts i den Staten por bin un amienda ainda i bolbe kambi'é. Echo ta gobièrnu ke sèn, pero e diskushon ta ken tin ku paga pa e RWZI. Anto einan tambe tin un diferensia di opinion pasobra demasiado lihé ta bent'é riba tur hòtèl pa turista pag'é. Pero si bo bisa bo ta kobra den ID card, por ta e turista no bai keda na hòtèl, por ta ta bai keda na mi kas. Por ta un famia di mi ta bin bishita mi keda na mi kas. Pero bo ta kobr'é pa e RWZI? No por. Segun mi, e koki mester wòrdu partí evendelend. Esun ku ta konektá riba e sistema di riolering, e tin ku paga. Esei ta inkluí nos hendenan. E kas di mi mama den Julianastraat ta riba sistema di riolering. E no ta paga pa pa awa sushi, pasobra pa shen aña e casa den Klip por ehempel ta riba e sistema di RWZI. Awor bo tin ku bai kobra algu no, bo tin ku kobra algu, pasobra ami na Santa Elena straat ami si tin ku paga Ecotec kada pasa tantu tempu pa bin chika mi pos, pasobra mi no ta riba e sistema. Abo ku tin un kas otro kaminda bo tin ku paga un kompania priva bin chika bo pos. Pero si abo ta biba na nort of bo ta biba serka of abo ta biba den sentro di playa i bo ta konektá riba e sistema di riol, abo no tin e gastu ku nos tin di shen, shen i sinkuenta of ta dos, ami sa mi kuantu nan ta kobra pa chika pos, pero no ta mi ta paga, ta Angelique ta pag'é, pero mi sa ku e tin un balor, e kotek ta haci por nada, nan ta kobra bo. Ke men E ori e no ta eerlijk pa tur hende. E ori bo tin kobra e hotel. Anto e hotel mester wak kon e ta hink'é den su prijs ku e turista pag'é. Pero e hotel tambe tin ku paga. Dia bo traha e hotel na Aruba bo no traha pos tog. Bo a gamble ku bo ta bai usa nos sistema. Pasobra si no bo mester a traha bo mesun pos bo bo hotel i purifiká bo mesun awa. Traha bo mesun RWZI. Bo no hasié. Dus bo ta gata vanuit komo hotel ku Aruba mester handle mi sewage water. Come on. Bo tin ku paga no ruman. Pero e ora bo no por kobra asina ei. Bo mester kobra un pa un. Si un hotel tin ocho shen kamber, e ta paga mas ku un hotel ku tin shen kamber. I si mañan ku Dios ke e e pasobra awor oki ban pone. Bo ta bisa bo ke kobra tur hotel, tur e Airbnb. Awor Alá ta hür su kas komo Airbnb. E no ta riba rioolwaterzuivering instalatie. E no ta usa riool. E tin su meun pos. Ke men Alá tin ku paga tur luna pa Ecotec bin chika su pos, pero bo ke kobr'é tambe pa RWZI. Ta kon awor? So, tin un kaminda i no ta bai. Mi ta maginá ku bo ke men ku na final, ora ku Ecotec chika e pos ku tur kaminda, legalmente tur mester bin end up na RWZI tòg. Bon, Ecotec sigur tin bei nan. Pero tin par di e e negoshi di chika pos ta bon djaka. Nan ta bai na norte nan den den Safir, nuebe dies truck pa dia bashe den un proyecto kaminda ku nan ta kria kabai daña ful e barionan ku ku holo stinki ku awa awa i riol. No mag! Pero dikon? Pasobra nan no ke bai paga RWZT. Nan ta bashe gratis ei den. Nan si ta kobra bo bon sèn, anto koe bo awa i sushi bai bent'é po den bario di otro hende. Ke men, e loke mi ta splika bo ta ku e mester ta fair. Awor manera nan tene e no ta fair. Pasobra dikon nan tin miedu di kobra e pueblo? Nan tin miedu pasobra e preshon di medida ta hopi alto. Pero pero e ora e no ta husto. Pasobra un turista so no por bai kubri ful e awa di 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 awa pretu di Aruba. E awa pretu no ta di turista so. E awa pretu di nos tur. E ta parti ku normalmente den pasado gobièrnu tabata paga, awor gobièrnu no por pag'é mas. Anto yo no sigu papia riba dje, pero Parlamento ta atendiendo awe. Si abo tin un opinion riba e asunto aki, informa bo parlamentario preferi. Esun bo vota p'e. Lag'é sa ki bo ta pensa pa e por transmití bo opinion durante dia djawe ku ta tratando e lei aki di RWZT. Un rato pasá Marisol Tromp tambe tabata presente na parlamento di e frakshon di mas i e tambe tabatin su opinion riba henter e lei aki di RWZT. E minister president cu ta esun responsabel pa contesta riba e ley kinan y pa ta presente no t'ey henter mainta. Nos t'ey aki den den reunion cu minister Glenbert Croes y tambe minister Ursell Arends y naturalmente nos a wak cu tin un, bo por bisa un ansia, un ansiedad pa trata e ley kinan awe den parlamento. Tin hopi pura pa trat'e y loke nos ta mira ta cu hopi critica di parti di Raad van Advies riba diferente aspectonan di e ley aki. Di parti nos fraccion nos tambe trece hopi preocupacionnan padilanti. Entre otro, nos a wak publiká poko tempu ei den medio komunikashon ku supuestamente ta bai tin un karetera ku ta bai pasa dor dje área di refineria pa yega e hotel, Secrets den e kaso kinan, kaminda ku gobièrnu lo a anunsiá ku lo mester ta kla pa fin di e aña aki. Loke ta remarkabel ta tambe ku e echo ku bo mester di un riolering up to date pa por kubri i karga tur e peso ku un hotel èkstra ta bai trese kuné riba un sistema ya kaba antikuá, un sistema ku lo tin ku wòrdu renobá i drechá i pa no papia mes dje molèster ku tin di riolering i su holónan, por ehèmpel na e parti Bubali Plas. Bo esakinan no ta un sekreto, pero loke sí te ainda ta kedando sekreto ta pakiko e ansiedat aki pa traspas'é ku entidat privá, un skarsedat di dokumentonan, falta di dokumentonan ku nos sa ku tin i ku ta eksistí ku Minister Evelyn Wever-Croes no a kompartí ku Parlamento, kuantu biaha e no a bisa ku e ta depolitisá su departamentonan, e ta pone distansia, e ta depolitisá, e ta hasi un vier ogen principe, etc. Loke ke bisa ta, ensa nada, nunka e ta mete den nada, e no ta informá. Loke nos ta wak awe ta un realidat ku en bèrdat kompanianan di su famia ta envolví dip dip den e proyektonan aki, pero no den esakinan so, den diferente otro di su departamentonan, entre otro di Direkshon di Infrastruktura i Planifikashon, mesun tiro, e mesun punto aki. I loke ta preokupá nos mas aun, Nos ta mira ku ken ta bai karga e gastunan awe ta kore pa bin traspasá algu di land su responsabilidat ku ta RWZI, traspas'é pa un entidat kaminda ku tin hopi pregunta i insertidumbre ainda kon e parti finansiero ta bai ta i kennan tur ta bai ta hinká den dje. I loke nos ta wak awe tambe ku ta tin un anunsio ku karetera ta bai wòrdu poní, m'a hasi e pregunta pretu riba blanko pa e kontestá ken ta bai finansiá e karetera aki ku supuestamente tin ku pasa Dwars dor di e área tóksiko i venená di e eks-refineria i m'a puntra pakiko nan ke pas'é akinan si bo tin un kaminda ku ta bai San Nicolas, kaminda ku tin habitante ta biba. Hopi hende ta trafiká e karetera aki, komersiantenan na banda, hendenan ku ta kore bai San Nicolas. E karetera ei ta un pa invertí miyones den dje i pakiko bo ta laga esaki tirá un banda pa bai hasié meimei di un área bieu di refineria ku ni hende no por traha riba pasobra bo no sa si nan ta sali bibu afó. Di tantu kos tóksiko ku bo tin riba tera i bou tera. Awe bo hasi pregunta riba e konekshon di no solamente e ret di riolering ku tin ku bai stret pa Secrets Hotel, pero tambe ken ta karga e gastunan aki, kiko ta nan plan, kon e desishon aki tuma lugá. Kontesta ku mi a haña for Minister President par e dia pasá, No, en por kontestá nada, en por bisa nada pasobra no tin un desishon tumá ainda. Dokumentonan ku nos ta disponé di dje ta mustra lo kontrario. Mientras tanto nos a informa bo cu e den e nota van wijziging, den e ley cu nos mester atende y vota p'e awe, ta papiando cu lo cobra e turista 35 florin cu 80 cent, 20 dollar, na momento cu e turista drenta via aeropuerto y e yena su ID card. Asina e ta hinca den e nota van wijziging. Ke men ya caba parlamento no ta papiando mas di manda y cobra e. E asunto aki na e hotelnan, dus na e tax ora bo ora ku bo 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 check in na hotel of na bo kamber awor ke nan ke hasié na aeropuerto kaba. Dus atrobe esaki ta e situashon tin opinionnan mixto den parlamento ke men ban mira kon e ta desaroyá awe. Mike de Meza ku ta e di e frakshon di partido avp den parlamento tambe a sali pafó un rato di durante e tratamentu di e lei di RWZI i tambe a ekspresá preokupashon pa e forma kon ke pasa e lei aki. Nos ta sinta awe akinan den Parlamento, no tin nada nobo, no tin ningun onderzoek nan ka wordo haci, Parlamento no hay ningun documento ta mustra den detayes ta ki soort di compania bo ke bay richt op, kico e compania aki ta bay haci, kico ta e formatieplan di e compania, kico ta e strategisch management, nos no por a mira ningun risico analysis di con bo ta bay traha un RWZI na Bubali Plas na e mesun lokalidat kaminda ta den zona di turismo, zona di hotel. Si tin un kalamidat kon bo ta bai deal kuné? Nos sa ku turismo ta e pilar ekonómiko pa mas ku ochenta, nobenta por siento di nos ekonomia. No tin nada dje kosnan aki, anto e ta gewoon lástima un gobièrnu ku ta bisa ora ki esaki ta bai kosta un shen sinkuenta, doshen miyon. Di unda nan haña e sifra ei? Ki análisis a wòrdu hasi? Un gobièrnu ku haña sinkushen miyon anualmente mas ku gobièrnunan anterior no por krea e ruimte pa invertí den e kompania aki ta kore di su responsabilidat, e ta gewoon un maneho desastroso i atrobe bin ku e lei aki na parlamento no ta garantisá bo di ningun solushon. Raad van Advies tambe ta basta kritiko riba lokual ta e kon ta bezig ta bai pone e finansiamentu pa e planta aki i sinti gobièrnu atrobe no ta skucha di Raad van Advies tampoko. Korekto, korekto. Tin mas ku binti página di preokupashonnan ku Raad van Advies a bin dilanti kuné i ora bo mira e kontestashonnan di gobièrnu ta hopi limitá, hopi swak, ta laga hopi preguntanan habrí. Atrobe e ta un lei ku eigenlik no mester a bin parlamento i Raad van Advies a bisa esei tambe. Awe bo ta mira nada no a kambia atrobe, no tin nada supstansial pa argumentá, pa duna ondersteuning na bai aprobá un lei asina aki. Un bes mas mi ta bisa, gobièrnu ta kore di su responsabilidat, gobièrnu realmente no tin un maneho di desperdisio i gobièrnu ke krea algu just to spare time, pa gaña pueblo ku nan ta bezig ku algu, pero no tin nada konkreto na mesa. Muda e RWZT na unda otro lo ta mihó e ora ei. Un análisis kompleto tin ku wòrdu hasí. Bo tin ku wak ke parti pabou di zona turístiko, e parti un tiki pabou pa nort, bo tin ku wak, bo tin ku wak e diferente, pero bo tin ku hasi un estudio. Hopi hende ta papia si, pero ROPV, wak, ROPV a wòrdu trahá, e ROPV a wòrdu trahá pa e bescherming di nos medio ambiente. Pero aki nos ta papia tambe di e mesun bescherming ei, paso si bo no por Ban bisa traha un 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 sistema nobo, un sistema bon, un sistema ku bo ta ban bisa limita e riesgonan, bo ta bai haña desasternan di medio ambiente, environmental disasters, ku si bo djis simplemente ponele e mesun kaminda, no solamente pa medio ambiente, pero pa salud tambe, pero financieramente tambe, konsekuensianan sumamente grandi pa pais Aruba cu den turismo tambe, pero manera mi ta bisa e salud publico. Dus bo tin cu bo tin cu analisa esaki bon y no simplemente papia di un ROPV. ROPV nos ta trahele, nos tin cu wak si mester di ahustacion por ahusta ahusta esaki pa rasonnan manera nan ta bisa dringende reden, gewichtige reden, anto yori bo por haci bo cambionan. Pero bay analisele. Bai wak kuantu mas e ta kosta bo. Bai hasi un risiko analysis. Bai mira kiko ta e risiko si bo pone e mesun kaminda òf bo pone un otro kaminda. Bo tin ku hasi un onderbouw. Na fin di dia, si e desishon òf e mihó kaminda ta pa bo traha e mesun kaminda, fine. Pero hasi un risiko analysis. Wak e bon promé ku bo gewoon tuma desishon, pasobra awor aki bo ta manera flying blind. Bo tin ku hasi bo trabou debido. Esei pues ta Mike de Meza, e ta ex minister di entre otro energia, pero miembro di parlamento awe pa fraccion di avp. E ta boga pa haci un analisis, haci un investigacion. Mi no ta sigur si nos tin tempo mas. Pasobra segun mi nos ta uno, cinco pa diesdos, of nos ta cinco pasai diesdos, bo tin sentencia di corte cu den tres luna e e mobile RWZI mester ta operacional, si no ta Demanda di daño y perhuicio di miyon ta bin y nan y bo tin Amsterdam Manor cu ta sufriendo pa mas cu binti aña caba. Awor bo ke bes un risico analisa? Ta spera cu DOW tin caba. Mi sa cu DOW haci diferente investigacion, mi no sa cua. Pero mi ta di acuerdo cu Mike de Meza si cu bo no por yega hisa benta sin cu bo tin un plan concreto cla. Enton esey ta locual ta carece awe den parlamento. Bo ta bo ta bo ke e placa di turista, bo ke pasa e ley pa bo cuminsa cobra, pasobra bo mester e ley aki pa Alvin Lim por sigui busca placa riba caya pa e 148 miyon dollar cu nan mester. Esey ta bo bia pasa di aeropuerto nan a strika bon comision. Y bo, asina cu ta bay, no negocio redondo. Bo ta mee un grupo atrobe ta buscando cen pa RWZI. P'esei ta mee un grupo di Evelyn. Pero e ke duna Glenbert si. Pero Glenbert ta haña e problema. Pero e parti placa, esei Evelyn nan meta handle cu nan hende. Tabata comprende que men, mi amigo Glenbert, bo di, hey, bo wowo ta mi ruman, nan ta nabe conan malo, pero e conan bon nan ta keda cu nan. Bo ta comprende? Mane nan ta busca e abogado pa e hotelnan. Pero ora di regla permiso pa nan e ora di Glenbert ta haña abo bai abo bai manka haña haña kritika den pueblo pero e parti dushi nan mes ta handle pa asina e koki ta bayendo pero manera mi ta ripara nan ku nan me kuminsá bringa dus it's the beginning of the end. Dos or mas 43 minuut Marco abo a sigui e raport di Raad van Advies di serka. E raport ei awe ta forma parti di e reunion di Parlamento ku ta andando den kual 21 miembro lo mester tuma un desishon si ta pasa e lei si òf no. Pero kiko Raad van Advies mes ta konsehá riba e lei aki? Patrick, un rato pasado bo menciona e gran parti di locual e Raad van Advies ta menciona den su rapport aki. Un rapport cu no ta algo mucho reciente si, 26 di october 2023 esaki a yega na Parlamento y e ta menciona loke bo a menciona un rato pasa. Pero con bo ta bay cobra pueblo locual ta e parti di RWZI aki cu haci e pagonan aki husto ta loke Raad van Advies ta para hopi firme riba dje. Nan ta sinti cu tambe no solamente tin tur e cuadronan, e marconan legal pa locual ta con ta bay supervisa E kompania aki ku utilities ta bai tuma òf richt in pa asina aki tuma over RWZI. Nan ta hasi un komparashon asta ku Boneiru bijvoorbeeld. Kon Boneiru si tin un lei ankrá pa lokual ta e maneho di awa sushi i aki na Aruba esaki no no ta e kaso. Dus Raad van Advies praktikamente tambe ta señalá ku eigenlijk bo sa boso mester bo sa ey bai bestudeer e koki mihó. Promé ku bo kore implementá algu ku despues nos ta bai haña nos mes un situashon kisas manera nos por a mira ora ku tabata tin e situashon di lokual tabata e plaka ku a duna na e durante e temporada di pandemia e fase ku despues bo ta kore traha e kuadro òf e marko legal pa e sierto situashonnan. Esei ta un di e puntonan tambe ku Raad van Advies a trese padilanti ku nan ta sinti ku mester tin evaluá lokual ta e ponementu di un bin ku un sustainability fee. Si esaki mester wordo wordo pensa atrobe, heroverweeg ta un di e palabranan ku nan ta hasi uso di dje. Asina aki pone un sistema ku ta mas fair pa e usuario mes ku ta hasi uso di e sistema aki, e ora e tambe tin ku aporta, no solamente hotelnan e ora, pero naturalmente manera Patrick a menshona rato pasá e no ta nada popular na bispo di un elekshon pa bo bai pone un resibo mas den e pueblo su man. I esaki ta un di e puntonan, entre otro tambe lokual ta e parti di e e financieel kader nan ta menshoná entre otro tambe pasobra no solamente ta papia riba lokual ta e RWZI pero tambe tin e parti di lokual ta e incinerator, e parti ei ku bo ta kima e lokual ta e resto di lokual ta e slip ku ta keda tras di e residuo ora ku bo a hasi e ora bo e tankinan ta bashí bo ta haña un residuo pa abou anto esaki mester wòrdu kimá. E Raad van Advies tambe ta puntra su mes kon e kon e independisacion ei of e privatisacion ei ta bai den otro. Nan ta sinti ku e lokual ta e kuadro di e no solamente e marko legal pero tambe e marko finansiero di kon bo ta bai hasi e kostplaatje aki no ta mucho duidelijk, ta karese di hopi transparensia tambe. Esaki ta pues puntonan ku Raad van Advies ta trese padilanti ku mi ta kere ku awe nos tin ku bai haña kontesta di Prome Minister. Mi komprende un rato pasá ku ya kaba e ta na Aruba, dus mi kere e avion a land un rato pasá ei i ta sali na kareda pa bai den parlamento pa asina aki por contesta e preguntanan aki pasobra ta basta preguntanan a drenta na parlamento. Mi mi a conversa cu presidente di parlamento algun siman pasa y el a menciona cu e ta bay haci esaki despues di EPCO pasobra su salud ta na prome lugar. Mi ta kere cu un hende lo mester a fluister na su orea y bis'e señor Vrolijk bo tin cu yama reunion aki prome cu bo bay Hulanda. Dus pasobra e delegacionnan pa Hulanda ta saliendo djaluna, mi a comprende cu señor Vrolijk lo por probablemente ta bayendo den fin di siman. Dus esaki ta kone ku nos tin ku wak. El a kere bai mañan, 31. Eigenlijk el a kere bai awe segun mi. 30. Pero mester a schuif e ora di mañan. Pero e ora ei bo tin ku pasa lei awe e ora ei. Pasobra e ora ei kon bo ta bai anda ku esaki. Bo no por bai i laga koki e batata kayente aki ei tras. Dus i ku echo ku a schors e reunion asina ku e prome tanda a kasi kulminá. Schors e te dos ora i mei, duna un break masha largu mes. Pa asina aki e ora naturalmente duna oportunidat na minister president mes pa yega na e sala. y tambe contesta varios di preguntanan aki pasobra solamente a conta mainta cu parti di Minister Ursula Arends como tambe Minister Glenbert Croes cu naturalmente nos tur sa utilities ta resorta bou di dje. Un di e puntonan tambe cu Raad van Advies para riba dje ta di con bo no ta incorpore bou di web bijvoorbeeld ya cu bo sa web ta handle e parti di awa y den e banda y mi por a mi lesa tambe locual ta un parti di contestacion di locual ta Algemene Zaken Minister President e ta sinti cu e no ta cay den e rol di locual utilities pero cual web ta bezig cune pasobra web ya caba tin diferente otro. taaknan, metanan entre otro pa hasi e uso mas di dekarbonisá e uso di energia, dus hasi el e mas sostenibel, usa energia bèrdè, pero tambe e punto ku nan ta papia riba un trayèkt pa fuseer Elmar ku web. Esei ta pues kontesta di Minister President mes ku a manda na Raad van Advies komo na e Parlamento riba e tema aki, mirando ku ya Raad van Advies a bisa mihó dikon tir'é den skochi di web. Ya laga nan handle full e proseso di lo kual I tin nan ta haber ku eksistí awa. kaba. Korekto. Nan por haña finansiamentu fásil, nan tin un bon Korekto. track record, nan tin assets. Bo lanta e kompania nobo, e no tin niun asset. Korekto. I awoki pa bo bisa e kompania p'e por haña un asset, bo tin ku bai pasa full e tereno di bo Bali Plas duna e kompania p'e tin algo, pero ey, ta un kaminda largo ku mi no ta sigur ku Gobierno ta kla pa e konvo aki, manera mucha yònnan ta bisa. I tur esaki, Patrick, ainda sin tene kuenta lokual ta e aspekto di sanidat públiko, no? Ku ta algu ku ta hopi importante i ku atrobe Raad van Advies tambe ta para ketu riba dje. Bo mester perkurá pa lokual ta e salud públiko di nos isla, pasobra e tema aki no ta solamente lokual ta e medio ambiente, no solamente ta lokual ta e maneho di energétiko òf e maneho finansiero, pero na final e problema aki tambe tin un Un embargadura riba lokual ta volksgezondheid i preokupashonnan ta grandi pasobra atrobe, ratonista wòrdu señalá, ta karesé di vários marko legal komo tambe markonan finansiero ku no ta haña ainda hopi hopi klaridat. Pero mas spera ku den e siguiente oranan aki nos skucha esaki ounke mi ta asumí Ku awe ta bai bira un debate atrobe na parlamento di kulpa, doi tin un guera entre Cruz i Cruz mi ta imagina. Dus mi ta bai buska mi popcorn djis ki mi ta bai sinta den e kashi glas sigui e reunion di serka. Awel éxito ku bo kashi glas amigo. Tin dos or mas 49 minuut, dos or mas 50 minuut akinan den studio. Oyente nos yega na final di nos informenan pa awe djaweps. Mi ta yama bo danki pa bo sintonia, no mi ke pa bo sa ku nos ta apresiá ku tur merdia, aunke bo tin vários opshon di unda bo sigui bo notisianan di serka, ku bo ta ei klabá manera bolo preto na bruid. Aki na Enfoke atrabes di bo guia 88.9, atrabes di e página di Facebook, atrabes di YouTube di 24 ora dòt kòm. Pasa un felis atardi i nos ta konta ku bo mañan djabièrna, n'e mesun ora i n'e mesun emisora. Te mañan.